Ach, nie ma to jak siedzieć w domu, nic nie robić, oglądać brazylijskie telenowele. Tego dnia nic nie może mi zepsuć. Mam nadzieję, że ten żółty pawian z Czarnobyla dzisiaj do mnie nie przyjdzie. Po ostatniej libacji alkoholowej trzeźwiałem miesiąc. Ukradłem żółtemu frajerowi furę i dokumenty. Policja mnie zatrzymała i mi prawo jazdy zajebała, bo miałem 8 promili. Dobrze, że ja nie mam prawka. Powiedziałem policji, że żółty to ja. Ale jaja. Teraz Andrzej nie ma ani auta, ani prawka. Jeszcze mandat zapłaci. Dobrze mu tak. Cześć, czerwony muchomorze. Nie widziałeś czasami mojego auta i moich dokumentów? Nie widziałem. Jak ja dobrze cię znam, potem mi powiesz, gdzie zaparkowałeś. Patrz, siusioku, co mam. Twój problem, nie mój. O kurde, karty. Coś ty kasyna okradł, czy co? Wow. A co ja? Jeszcze nie jestem taki biedny jak ty, żeby mnie nie było stać na zakup kart za 2 złote. Masz, nie fanzol. Rozbierany poker. Ja ci dam rozbierany poker. Najpierw naucz się grać, ty mendo społeczna. Ach tak, chcesz iść na solo za garażami? Ja nie mogę, Stefan. Co ty, w gimnazjum jesteś? Cofasz się w rozwoju. Ty zaraz się cofniesz, jak pójdziesz po swoje auto. Dobra, dobra, już ja dobrze cię znam. Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Ach. O kurde, poszło z farszem. Morda w dupę, żrej kupę. Wąchaj klapki starej babki. No wiedziałem, że się posrasz. Kupić ci pampersy? Po co, jak możesz zjeść na kolację? No w sumie, będziesz miał kolację. Muszę to dobrze rozplanować. Jeden ruch i po tobie. O ty szmato skrzydlata. Jak cię zaraz dorwę, to ci skrzydła z dupy powyrywam. Siedzi. 3, 2, 0. A masz! Ja pierdzielę, Andrzej. Taki brutal z ciebie? Normalnie się ciebie boję. Ale sraka. Te jajko chociaż były świeże? Skąd to masz? Leci mucha jak do gówna. Fuj! O ty cholero! Kradłem cię z lodówki. Tak myślałem. To była przynęta na złodzieja. Czyli na ciebie. Te jajka mają 10 lat. Noż w dupę! Wszystko zepsułeś! Patrzyłeś się w moje karty! Nie patrzyłem! Zabiję cię! Oha! Ratunku! Nie ciebie, frajerze, to muchę zasraną, bo to wszystko przez nią. Ja, 5 pokoleń wstecz do tyłu, normalnie zgwałcę i spalę ci drzewo genealogiczne. Ty obszczany, fruwający gównojadzie, moja ręka! Chyba złamałem palca! Ała, jaki ból! Wracaj tu, co ja będę klaskał jak u Rubika do jasnej cholery? Chodź grać w karty. Co ci ta mucha zrobiła? Gdzie cię zaraz dorwę? Mogłeś się umyć, to by nie przyleciała. Zamknij ryj, wali ci z japy jak koniowi z kapy. Albo z dupy. Zaraz w łeb dostaniesz, ty franco jedna. Chodź tutaj! A iść pan, nie powiem gdzie. Dobra. To teraz tak potasujemy karty, że przynajmniej 5 kolejnych rozdań wygra. Chcesz wojny? To będziesz ją miała. No nie, zaś uciekła. O ty szmato! Jeszcze w Judasza centralnie przywoliłem, no. No nie mogę, no Żyd w drzwiach. Ha, tutaj jesteś. O kurde! Teraz cię dojadę! Ja nie mogę. Co to kurde, trzęsienie ziemi czy co? No i dupa. Ła, moja dupa. Biednemu to zawsze dupa szczaskana i wiadro na ryj. Dobra, chwila skupienia. Trzeba to rozegrać taktycznie. Raz, a porządnie. Gdzie ta menda mogła się schować? Tu jej nie ma, tam też. Tu też nie. Jest! No normalnie, nienormalne. Ta mucha to chyba jadła kupę tego czerwonego grzyba, bo cały czas zmienia parabolę lotu. Prawdopodobnie go kupa z alkoholem była. Naturat w dupę se wlewa alkoholik jeden. Co, na pstryczku siadłaś? To masz Muhammad Ali! Ała, jak tu ciemno, jak w dupie. Ło! Kajo jest! Co tam się dzieje? Tamtego samochodu nie znajdziesz, kretynie, w żółtym swetrze. No nie. I zaś muszę układać od nowa. Pasożycie ty, jeden ty, teraz masz przesrane. Widzę cię. Zaraz się z tobą policzę. Taki z ciebie cwaniak, a cały czas uciekasz, cykorze obsrany. Wynoś się bzyczeć gdzie indziej, albo zaraz będziesz bzyczeć w odbycie tego czerwonego cwa.
Przerobię cię na pasztet. Tak krótko żyjesz, a tak długo wkurzasz. Tak wysoko latasz, że tak nisko spadniesz. Zgniotę cię jak peta, a potem głęboko wsadzę do dupy Stefana. Uda mi się. Tym razem mi się uda. 1, 2, 4! Jezusie Chrystusie, co tam się wyprawia w tej piwnicy? Cyk! I gotowe. Zaje odwaliłem to, zaje pięknie. No nie. Pewnie wychlał moje zapasy bimbru i teraz się stacza jak menel. Ty c***u, zabiłem muchę, gramy w karty. I ty się tym chwalisz? Ile ty masz lat? 4? Rozwaliłeś moją wieżę. Później mi to naprawisz. A jak nie, to się obrażę. A co ty? Okres masz? A co to jest okres? Boże, z kim ja się zadaję? A ty zamiast matczynej miłości w dzieciństwie doznałeś ojcowskiej miłości z penetracją dupy. Ha! Wygrałem! I co z tego? I tak zaraz przegrasz. A co to tak bzyczy? Oż ty w***cie zawszony, jednak żyjesz. Albo z martwych wstała suka jedna. Panie, świeć nad jego duszą. Dobra, zaraz ci pomogę. Stój! Coś ty się naśpał. Latasz za tą muchą w kółko jak smród po gacia. To żeś mi pomógł? Co za stulejarz z ciebie? Sam sobie poradzę w takim razie. Jak zwykle nie można na ciebie liczyć. Ała! Co za menda przebiegła? Normalnie jak te mendy z Sejmu. Jak cię zaraz pierdzielę, to ino roz. Mam! Chleb na muchy. Musi się udać. Tobie się nic nie udaje. Przyfrunie mucha i koniec. Przyklei się jak dziecko do jaj. Stefan, minęły już 4 godziny i nic. W dodatku ten twój lep wygląda jak obsrana rolka papieru. Wiem! Trzeba się schować. Dawaj do szafy. Tak naprawdę? No to jest obsrana rolka papieru. Noż ty debilu! Dobra, dupa, cicho, może się udać. Pierte kwiatki, nie zauważy nas. No ja wcale cię nie widzę. Patrz! Leci! Nie spuszczaj jej z oka! Jest! Udało się! No w końcu! Gdyby nie ja, to już pewnie by ci jaja w odbycie złożyła. Zaraz, zaraz. Czy ty nie mówiłeś przypadkiem, że mam ci się spuścić do oka? Chcesz kamszota? Boże, jaki debil z ciebie, ty to chyba masz pusto w twojej głowie. Gadasz o jakichś niestworzonych rzeczach, no jeszcze kupa zasnęła na twoim lepie i mucha uciekła. Masz coś na swoje usprawiedliwienie? Teraz powinno zadziałać. Skryj się! No właśnie nie mam usprawiedliwienia. Napiszesz mi? A co ty, zaś do szkoły nie chodzisz? Chcesz zdać w końcu tą podstawówkę czy nie? No chyba chcę. Ja nie mogę, 24 raz jedną klasę powtarzać i to jeszcze w podstawówce. Widzisz to co ja? No siedzisz mata na krześle. Trzeba ją spłoszyć, żeby poleciała wprost na nasz lep. Ty, ona dupę nam pokazała. Cicho być, zaś wszystko zepsujesz. Kur, mówiłem cicho być, czego się nie chycisz, wszystko musisz spieprzyć. Nie bij mnie, tato. Chodź tu, pindo, na lasso. Niestety nie udało ci się. To ty spróbuj, tam jest. Zaraz w łeb dostaniesz! Ty parówo bezczana! O nie! Znowu nas wykiwała! Ale ciota z ciebie, sam żeś w łeb dostał, zdjęcie zniszczyłeś. Ale dobra, trzeba zająć się poważniejszymi sprawami. Połączymy siły, szukaj tej muchy. A ty jak byłeś mały, to dotykali cię patykiem, bo nie wiedzieli czym jesteś. Ty nawet jak mówisz, robisz błędy ortograficzne, analfabeto. Zrób coś w końcu pożytecznego i zabij tą muchę. Dobra. W ogóle jakaś przerośnięta ta mucha. Chyba z Madagaskaru przyleciała autostopem. Albo może po prostu tak śmierdzisz, że cię wyczuła. Mam pomysła! Co znowu? Zrzucimy na nią kowadło. Ciebie to już całkiem powaliło. Ale dobra, pomogę ci. Mam nadzieję, że przy okazji tego kowadło spadnie na ciebie. No uważaj z tym, dobra. Jest super duper git! Trzeba poczekać, aż ta rura przyleci do zgniłego jajka.
Zgniłe jajca to ty masz w spodniach. Aż o dziwo, że nie ciągnie. Ja nie mam jajec. Bo pewnie zostawiłeś sobie je w swojej dupie. Dobra, to będzie zajebista pułapka. Żartowałem, tak naprawdę to mam. Ale nie zgnite, ty masz zgnite. I to właśnie do twoich jaj przyleci ta mucha. Fuj. Te, patrz, jest. Jest! Dawaj, puszczaj. Ty imbecylu! Pomocy! Żyjesz? Żyję. Szkoda. Chciałem cię uratować, ale się nie udało. Dobra, mucha nie żyje. Możemy grać w karty. Wreszcie w spokoju. Sąsiedzie, muszę ci coś powiedzieć. Morda! Siadaj na swoim przepoconym dupsku. Gramy w karty. A ja przetasuję dupą karty. O, kurde, chyba o Jokera zahaczyłem. Tylko te karty będą teraz śmierdzieć. A tam pierdzielisz, chłopie, tutaj patrz, kolorami poukładałem swoim odbytem. A jak się ma dwóch ojców pedałów, to zna się przeróżne sztuczki. Kurde, sąsiad, co ty jadłeś? Nic, ja nie mogę, fasole z grochem. Dobra, gramy. Zajebiście, udało się, zabiliśmy muchę. No i to jest najważniejsze. Ale muszę ci coś powiedzieć. Dobra, cymbale, gadaj, jak już musisz. Pamiętasz te swoje auto? No, zaparkowałeś z drugiej strony domu? Nie, policja mnie złapała, byłem pijany, zabrali mi twoje prawko, dowód rejestracyjny, no i mandat masz taki, że się nie wypłaci. Chciała baba mak, nie wiedziała jak, ojcowiec... O kur***a. Co kur***a? No chyba nie. Giń, frajerze! Oj, drogi sąsiedzie, i było ci to potrzebne. Tyle razy ci powtarzałem, żebyś nie ruszał mojego czerwonego Ferrari. Marny twój los. Teraz jesteś zakopany 6 stóp pod ziemią. No cóż, taki twój los. Spoczywaj w pokoju, niech ci ziemia lekką będzie. Ale nie będę miał kogo wkurzyć. No cóż, jakoś sobie z tym poradzę. Żegnaj i spoczywaj w pokoju. Dobra, spierdam stąd. Niech ci ziemia paletką będzie... Kurwa, jak tu ciemno. Ciemno jak w tunelu, który prowadzi do sklepu z latarkami dla niewidomych. Czyli jak w dupie starej czerwonego grzyba. Co ja pierdolę w ogóle? Ach, za dużo emocji. Tyle mnie to wszystko kosztowało. Ale już po wszystkim. No i z kim ja teraz będę w karty grał? Z kim będę pił? O kurwa! Tam stoi Ferrari. Zapierdolę komuś, bo przecież zostałem bez fury. Udało się. Dobra, rejestrację wyjebałem. W sumie mogłem go nie zabijać, bo i tak teraz mam nową furę. A tak, mam go na sumieniu. Pierdolę. Zjem sobie śledzia w czekoladzie, popiję z siadym mlekiem i idę spać. Dobranoc, chodź w oko na noc. Ale piękny dzień, jaka cisza, jaki spokój. Patrz, żółta straczko, co przywiozłem. Kurwa, co znowu? Cisza jak makiem zesrał, a ty zaś mi przeszkadzasz. Boże, Stefan, i do tego masz głos, choćby cię dopadło stado murzynów. Odpierdli się od mojego wspaniałego głosu. Mamy z Krakowa. Co masz? Mamy z Krakowa. Kurwa, wiem pierdolu, ale co trzymasz? No przecież kurwa mówię. Masz z Krakowa przepucowanego rowa. Nie. Kurwa mać, myślałem, że będziesz już miał taki zjeb***y głos cały odcinek. Zajebałem to z rynku z Krakowa. No ładna płaskorzeźba. Płaska jak twój stary. Ten z cyckami. A siuś jak ci w pupę, patrz lepiej gdzie to postawić. Tam daj to ci. Na telewizor. Nie czerwony grzybie m***o. A to spierdaj. Tutaj daj. A ty kwiatku wydupiaj. Widzisz sąsiad? Co jedna głowa to nie dwie. Twoje nie liczę. Uważaj! Uff!
Złapałeś, ale pierdoła z ciebie. Nie może to tutaj stać. To, żeś odkrył Amerykę. Ty, a co ty znowu tu odpierdasz? Zjeb ci w ten pusty łeb. Wiesz co, ty dla mnie jesteś tylko ciepłą nogi. Aha, no jakiś stelaż widzę. Chcesz to wzmocnić i na tym postawić, czy co? No żeś odkrył Amerykę. Próba wytrzymałości? Stabilne! Stawiaj tego kloca! No i zajebiście. No to na razie, spasione kurwianie. Elo, bordowa pizda. Kurwa. Coś za szybko poszło i do tego się udało. Łocie chuj! Ja pierdolę, o kurwa, o pizda. Szuka mnie jebana policja. Trzeba wrobić w to tego żółtego cymbała. Do zgarnięcia 10 koła za wskazanie złodzieja. Idę z tym do niego. Ej, obpierdziana spermo! Stefan, no kurwa niemożliwe, myślałem, że się dzisiaj nie napijemy. O kurwa, zajebiście nam rzeźby z rynku z Krakowa. Spokojnie, fiutku, to moja sprawka. Już ci spierdol, na Zoli się poczaskało? Nie pierdol. A w sumie masz za małego, żeby pierdolić. Chodź za mną. Tutaj stoi. A w sumie to leży. Już myślałem, że ci stoi. Wiesz co, sąsiad? Wiem, że apetyt rośnie w miarę dupczenia, ale co ty, jakiś niedorozwinięty jesteś, czy co? Dupczyć cię chciałeś z rzeźbą? O kurde! Grasuje jakiś złodziej rzeźby. Nie, nie ruszaj tego, ja się tym zajmę, póki ktoś mi to ukradnie. Zrobimy tu zabezpieczenie antywłamaniowe. Złapiemy złodzieja i zgarniemy nagrodę. No, takie zabezpieczenie, sznurki dookoła. Normalnie Tom Cruise jakby wchodził z Mission Impossible, to by miał mokro. Teraz tylko dupskiem otworzymy klamkę. Zaciągniemy tu do samego końca. I o, na wierzchaczku. No pomógłbyś fajo, a nie stoisz i patrzysz jak miał szpak w pizdę. Ale bardzo dobrze ci idzie. W sumie na pewno byś tylko wszystko spierdolił. Ty, co tam masz w tej walizce? Ty, mam nadzieję, że nie trzymasz tam jakichś poćwiartowanych zwłok. Albo nie znajdę tam twoich zabawek erotycznych, które trzymasz w dupie i nawet nie myjesz. Chyba nie. Co to kurwa jest? Śmierdzi gównem. Kurwa, nie wiem. Odpierdaj się ode mnie. Ja nic złego nie zrobiłem. O, jakiś dzwoneczek znalazłem, przyda się. Zamutuję to jako alarm XXI wieku. Widzisz, imbecylu? Teraz jak ktoś zahaczy o sznurek, to się uruchomi alarm. Działa 24 godziny na dobę. Widzisz mi flaszkę. Taki alarm to se w dupę wsać. No wiem, że to też w dupie trzymałeś. A ja się zastanawiałem, co ci tak w dupie dzwoni ostatnio, jak cię brałem od tyłu. Widzisz, debilu z downem? Idzie to zajebać prostymi środkami. No to trzeba to ulepszyć. Patrz! Ciach, ciach! Dobra, kurwa, chuj z tobą. I z duchem twoim. Czekaj, czekaj, mam pewien pomysł. To trzeba przesunąć. Szafę też wykrzyjmy. O kurwa, twój dziadek mi pomacha. Weź mu pogrzeb zrób, a nie zwłoki dziadka w szafie trzymasz. Ale dostaję od niego emeryturę. Aha, dobra, kładź to na tym taborecie. Patrz, jaki mam długi kabel. No i po co żeś rozpuścił to? Połóż na ziemię. Żeby prąd p***nął złodzieja Andrzeja. Co? Spierdalaj, to ja ci tu pomagam charytatywnie za flaszkę, żeby nikt ci tego nie zabrał. A ty jeszcze mi gadasz, że jesteś złodziejem. Daj mi lepiej ten alarm. Wisisz mi 20 zł. Przecież ja to robię dla ciebie, idioto. K***a metoda p***a zawsze działa. Dobra, sąsiad, testujemy. Dobra. Ała, kurwa, moje uszy, włącz to gówno, pojebacie? No i git majonez, gitara basowa. Trzeba jeszcze dodatkową ochronę zrobić. W sumie do twarzy ci w tym było. No i mechanizm sprawny. Teraz jak w nocy przyjdziesz, to cię złapię. Zadzwonię po policję i odbiorę 10 tysięcy koron czeskich. Co ty tam pierdolisz pod nosem? Ej, kurwa śmieciu, nie świeć mi po oczach. A co ty, kurwa, masz oczy w nosie, ci? Dobra, trafiłeś. To próba generalna.
Haha, w dupę, rzeźba należy do mnie. Co za pierdolony złodziej. Wiem, że i tak przyjdzie w nocy mi to zagrać. 10 tysięcy koron czeskich po ulicy nie chodzi. Pocałuj mnie w dupę, ty zawszona czerwona purchawo! Żółty słup wpadnie do piwnicy. Ja zadzwonię po pały, skażę złodzieja i odbiorę moją nagrodę. Siema, to tylko próba była. Wiem. Patrz, co jeszcze wymyśliłem. Co ma być? Bo raczej spierdolę. Wejdź i zobacz, czy uda się schwytać złodzieja. No i udało się. Teraz zamkniemy to wejście i dzwonimy na 113 albo 998. Chuj, nie pamiętam, ale może się dodzwonię do tej jebanej policji. Kurwa, jeszcze akurat deszcz musi padać. Wreszcie pozbyłem się tego żółtego spaślaka. Rzeźbę oddałem, dostałem hajs i mogę żyć teraz w spokoju. A ty, żółta gnido Andrzeju, niech cię piekło pochłonie swymi płomieniami. Diabeł sam wcielony przyjdzie i zabierze twoją duszę w niebyt, aby przeżywać wieczne męki. A ziemia ciężką będzie jak dupa twojego ojco-matki. Dobrze, że ten cmentarz był blisko. Bo ty, biedna pierdoło, miałeś rezerwę w aucie. Nawet nie stać cię było na paliwo. Elo. Co musi ćpać reżyser, żeby nagrywać takie gówno, a potem ludzi ogłupiać puszczając w telewizorni? I na to idą pieniądze z naszych podatków, całe 2 miliardy wydają na takie gówno. Jak nie Zenek Martyniuk jakiś chuj, to teraz jeszcze taki szajs w TV. Zamiast zrobić coś kurwa normalnego, to nie. Dobrze, że idę zaraz spać, tylko se sklepię kapucyna. Co? Kogo do p***y niesie tak późno w niedzielę? Czego dusza pragnie? Nie! Jasny chuj! Ale pierdoły mi się śniły. Jeszcze się kurwa zesrałem na dodatek. Po chuj jadłem wczoraj na wieczór śledzia z czekoladą i zapijałem mlekiem z siadłem. Trzeba iść wyprać kołdrę. Dobra, wystarczy tego dobrego. Niech się suszy, a ja se poczytam, co tam w świecie ciekawego. Ale brzmi. Co to było? Ktoś łazi mi po domu? Jest tam kto? Tu cię mam za kało! Stefan? Powinieneś nie żyć! Ale wróciłem, żeby cię zajebać. Zostaw mnie! Wracaj, ty pierdolo!
zgwałcony zdrajcą. Pierwszy ci łeb i nasram się do karku. Miałeś być martwy jak twoja matka! Ja ci kurde! Ciemno tu jak w dupie jego starej. Chyba mnie tu nie znajdzie. Szybko muszę coś wymyślić, żeby go powstrzymać. Czosnek tu chyba jednak nie zadziała. Myśl, Andrzej. Dobra, potem pomyślę. Wyszło szydło z worka. Ośku! Jak to możliwe, że trup chyba z martwych wstaje? Jakieś pierdolone czary, albo wudu chyba. W każdym razie ten czerwony popier zrobi ze mnie ozdobę nad kominkiem, jak mnie dorwie. Najpierw mu spierdolę, a potem się zastanowię, jak go wysłać z powrotem do piekła. Chuj w dupę, po co ja go zabijałem? Teraz bym trzeźwiał, a nie moknął i spieprzał. Andrzejku, chodź do mnie, przytulę cię na wielki wieku. Amen. K***a przepaść, co ja teraz zrobię? Zaraz ten efekt uboczny ruchających się pawianów mnie dorwie i tyle ze szczęśliwej emerytury. Szybko, Andrzej, myśl. Wiem co! Obym tego nie zdupczył. Andrzejku, nie chowaj się. To nie ma sensu, widzę cię. Zejdź, bo sobie kuku zrobisz. Trzci mi pęto, kapiszonie! Alleluja! Kur... Au... Ała... Chyba se złamałem. Dwa żebra i trzy ręce. Co ja tak leżę, jak po stosunku czas pierdzielać? A muszę się zażyć w jakiejś lepiance i uspokoić Dawna. Ale chora akcja. Czy to w ogóle jest prawda? A może dalej śnię, tylko się jeszcze nie obudziłem i w ten sposób doznaję rzeczywistej projekcji moich obaw przed powrotem tego czerwonego góra? Sam już nie wiem, w co mam wierzyć. Załóżmy, że to jest prawda i obecne wydarzenia miały miejsce. Stefan wrócił z zagrobu i chce się zemścić. Ucieczka nic nie da, bo ten syn kopulacji dwóch naczelnych i tak mnie znajdzie. Zabicie też nie wchodzi w grę, bo już raz go zajebałem, to zmartwychwstał nie wiem jakim cudem. Może źle go postrzeliłem i myślałem, że zginął, a potem zakopałem go na wpół żywego? Nie no, aż taki ślepy to nie jestem. Szkoda, że nie można cofnąć czasu, to by tego całego burdelu nie było. Właśnie! Cofnąć się w czasie! Zbuduję wehikuł czasu i naprawię kontinuum czasowe, a dzięki temu Stefan nie zginie! Muszę tylko określić dokładną ramę czasową, ustalić, że to, co obecnie się dzieje, nigdy nie nadejdzie, znaleźć w przestrzeni punkt, czyli trwający nieskończenie krótko proces dokonujący się w nieskończenie małym obszarze. Dodatkowo, założenie, że nie ma poza tym większej liczby wymiarów czasu przestrzennych, utrzymam je w tym świecie, a nie wyjdzie gdzieś w odbyt, znaczy w niebyt. Szczególną rolę odegra tutaj teoria względności, ale mam nadzieję, że Einstein się na mnie nie i że mu spierdolę trochę równanie. Po kilku nieprzespanych nocach, dzikiej biegunce i ataku psychodelicznych wizji, w końcu oto jest dzieło mojego życia! Mogłem w nim kibel zamontować, to bym nie musiał srać przez dziurę w podłodze. Ach! Dobra, pozostało mi tylko wybrać datę dzisiejszą, a następnie dzień, w którym zabiję Stefana, a w zasadzie to przed. Dobra, to lecimy. Wow! Wstać! Chyba działa. Tylko Kajo jest? O f***a, zajebana dupa, szatana mać. Skąd tu się wziął dinozaur? Znowu coś się zdupiło. Nigdy nie może być normalnie. Jak nie zombie sąsiad cię goni, to jego babka z prehistorii. Mam dość. Zły pomysł. Muszę wrócić do swojego czasu. Ten wehikuł mnie po prostu wy***ał. Niech to się już skończy! Mam dość! Ziemię wyjebię w końcu w normalnym czasie!
Czemu tak wyświetli? Znałem się? Czemu tutaj tak ciemno jest? Ja już nie chcę tego rozumieć. Nie! Jestem w dupie różna. Już myślałem, że tam utknąłem. Nie wiedziałem, że tunel czasoprzestrzenny prowadzi do mojej lepianki z gówna przez murzyńską odbytnicę. O, mam dość. Jeszcze ta murzyńska odbytnica była cała kajem wypełniona, ale fakt jest. Popełniłem błąd w obliczeniach i niestety linia czasowa wydłużyła się o kilkadziesiąt milionów lat, a nie o kilkanaście dni, tak jak miało być w planach. Muszę usprawnić wehikuł i tym razem zawęzić ramę czasową, nadal wykluczając teorię o nieskończonej liczbie wymiarów. Żebym nie wylądował na przykład w wymiarze, gdzie czerwony nosi zielony sweter i spedaj mi wpierdziela biogówno. O, by się tym razem udało. No, jeszcze tylko zostało podpiąć przewód od demokulatora kwantowego do zbiornika z cieczą chłodzącą przyspieszone jony i możemy startować. Kable podpięte, data ustawiona, koń zwalony, można ruszać. Ileż można nabyć? Zaraz se chyba ściągnę skórkę na dół. A co to za jakieś dziwne disco błysko za oknem? Czyżby kosmici lądowali w ogródku, czy co? Musiało akurat na dachu, no k***ać, czas dobry, ale miejsce k***e. Pomocy! Nie chcę jeszcze umierać! Co ty tam robisz, ty żółta k***a, brejo? Ściągnę twoje obesrane ubrania, co byś miękko wylądował i se głupiego ryja nie rozwalił. Ja pitole. Normalnie déjà vu przeżywam jakieś. Nie kłap już, Stefanem, otworę na męskie organy, rozrodczę szybko, zwierasz mi puszcza! Wytrzymaj, obszymurze. Spadam! To już po wszystkim? O czym ty mi srasz, naćpany paszczurze? Żebyś ty wiedział, co ja przeżyłem w przyszłości, albo przeszłości. Drzejku, weź już nie ćpaj tych pigułek na główkę, bo masz jazdę jak gimbus po dopalaczach. Nieważne, po prostu mi się stęskniło za normalnym tobą. Jest weekend, to może ja pojadę po jakiś alkohol? Jazda do Monopola, po taniego alkohola. Nie! Czekaj, obesrana imitacja człekokształtnego. A potem oglądnę se pornola. Co ty mnie zatrzymujesz? Myślę, że to zły pomysł, żebyś jechał. Śmierdzi od ciebie bryną, jakbyś wpadł do gara ze spirolem. Poza tym pały stoją na każdym rogu, bo jest piątek. Odstawmy Ferrari do garażu i chodźmy po prostu wypić bimberek. Zagrać w karty, no wiesz, o co chodzi. Od kiedy ty się tak martwisz o mnie? Pewnie coś kombinujesz. Nie, gdzie tam. Weź już nie myśl tyle, bo myśliwym zostaniesz. Serio, Andrzej. Odstaw te tabletki. Witajcie, czerwony spermiarzu! Zagrajmy w strip pokera o striptease przegranego i 2 litry alkoholu swojskiego. Ktoś powiedział alkohol? 20 litrów? Ta, od razu cała cystera, ty pierdolny alkoholiku. Powiedział koneser tanich tapsów bez recepty. Zamknij japę, bo ci wsadzę kapę. Kapę? To ty miałeś z przyrody, bo lizałeś kolegą z wody. Z woda wsadzę ci do gęby i wybiję ci nim zęby. Ale napierdzielasz rymami, jak cyrkowiec na kalkulatorze. Z tego wszystkiego to ja się swajdam zaraz, bo takie emocje jak na duposraniu. Jesus, moja mać. Czy ty zaczniesz normalnie rozmawiać, czy mam zadzwonić po jakiegoś translatora, żebym cię zrozumiał, co? Sąsiad, po prostu gdybym ci powiedział, jaki miałem sen, to byś mi tak nie uwierzył. Pomyślałbyś, że pomieszałem alkohol z zielskiem albo coś. Najlepiej spędźmy ten dzień tak po sąsiedzku. Znowu ten latający gównożerny pizdot!
Przecież dopiero wleciała. Cofnę się w czasie i zapierdolę twoich dziadków! Weź się uspokój, nerwowy klopsie. Patrz, zaraz tutaj rzucimy kowadłem w nią. Stefan, od razu ci mówię, że to się nie uda. Teraz tylko jakaś przynęta i ciągnij, Andrzej. Ech, znowu to samo, ja dalej się bawię w ten szajs. Dobra, kowadło wisi pod sufitem i teraz zrobimy tak jak w kreskówkach. Że spierdolimy je na dół i na głowę tej pipie. Spoko, ty to masz jazdy. Jak długo mam to gówno trzymać? Już mi ręce drętwieją. Konia bijesz całymi dniami i jest okej. Dobra, cicho, patrz, przyleciała. Ognia! No! Kurwa! Ała, moja trzeba. Mogło to kowadło na ciebie spaść. Byłoby lepsze zakończenie niż ostatnio. Ała, jak boli. O. Chryste. No i można iść zrobić kwadrata. Co? No napij się, kurwa. To zwycięstwo trzeba opić. Wiesz co, w sumie masz rację. Wreszcie mówisz jak Andrzej, którego znam. Nie ma to jak zabić cię za mandat, potem spierdzać przed tobą po zmartwychwstaniu, cofnąć się w czasie, uciec twojej babce, skakać po czasoprzestrzeni, naprawić kontinuum sąsiedzkie i przeżyć to wszystko drugi raz. Ja pierdolę, coś ty się naćpał. A, nieważne, Stefan, nieważne. Ale powiedz. Zamknij kurwa już ten ryj, mnie nie wkurwaj, tylko graj. Następnym razem zabiję twoją matkę z prehistorii i nie wywujesz w ogóle, ale nie ma tego dobrego, co by na złe nie wyszło. Pamiętaj, co cię zabije, to nie wzmocni. Czy jakoś tak. Pierdolony czerwony muchomor. Zachciało mu się zmartwychwstawać. Noż do 100 piorunów mam przejebane. Ale nie, że tak po prostu przejebane. Mam kurwa przejebane. Wrócił kurwa zjebane, jeszcze się do mnie dopierdala. Mogłem go nie zabijać, bo teraz mam jeszcze więcej problemów niż wcześniej. Ja pierdolę, gdzie ja kurwa zaszedłem? Tak mnie bęcwał przestraszył, że chyba na końcu świata wylądowałem. Zaraz chyba spadnę z krańca świata z naszej pięknej płaskiej ziemi. Oho, wiedziałem kurwa, kompas szaleje. Zaburzenia pola elektromikrofalowego. Z takim kompasem. O kurwa! Dorwę cię! Owczy! O, zesrałem się. Jak to dobrze, że to był tylko sen. Za morzami, za rzekami, za lasami, za górami żył przed bardzo wielu laty król potężny i bogaty. Dobrotliwy, szczodrobliwy, ale bardzo nieszczęśliwy. Ciągle smutny i zmartwiony, z winy córki pi***ony. Co choć bardzo piękna, miła, lecz nadmiernie się kurwa. O kurwa, się muszę napić, co za wciągająca lektura. W szkole takieś gówna każą czytać, a tu proszę. Klasyka polskiej literatury. Jednak potrafi być interesująca i jednocześnie wciągająca. A dawała bez wyboru i rycerzom, panom dworu, i kucharzom, i kuchcikom, giermkom, ciurom, pisarczykom, należąco na stojaka, w dupę, w cycki i na raka. Czy na dworze, czy w salonie, czy w klozecie, czy na tronie, w każdej chwili, w każdym czasie wciąż myślała o kurcie. Próżno mówił jej król stary, że we wszystkim trzeba miary. Nie wypada bowiem pannie dawać dupy bezustannie. Na nic się to wszystko zdało, wciąż jej chuja było mało. I na całym króla dworze nikt chędożyć już nie może. Wszyscy byli rozdarci, nawet księża kapelani. Raz ją tak swędziała dupa, że zgwałciła aż biskupa. A gdy ten ją zdarł marnie, poszła dawać pod latarnię. Kurwa, bimber mi się skończył. Co ja teraz będę pił? Hmm.
Ja p***le. Czarek, chcesz, żebym zawału k***a kiedyś serca dostał? W sumie to dobrze, że mnie obudziłeś, bo zaś jakieś głupoty mi się śniły. Czarek! Dobry piesek, moja mysia pysia, daj buzi. Idziemy na spacer? Dobra, pies niech się wysra, a ja rozwieszę te szmaty. No żeż k***a! Czarek, nie miałeś gdzie nasrać? Będziesz mi zlizywał to gówno z buta. K***a. Czarek, k***a. 14 rano, a ten debil już na nogach. I'm blue, da budi, da budaj, dupy mi, dupy daj, dupy mi daj, dupy mi tutaj daj, na. Ty łysa pokrako! Czego chcesz ode mnie, ty krzywy ch***? Ja ci k***a dam. Tak się wyrażać do najlepszego przyjaciela. Dobra. Zobaczę, co to za książkę mi pożyczyłeś. Opie, najpierw to się naucz czytać. Kurwa, klamerki mi się skończyły. Pewnie ty mi to kurwa ukradłeś. Zaraz, zaraz. Co? Ła, ratunku! Wszystko dobrze z głową? Na pomoc! Ła! Nie, nie chcę, zostaw mnie! Na pomoc, ratunku! A, muszę uciekać! Pojebacie już do reszty. Chodź, wsadzę ci do buzi. Nie no, żartowałem. Potwór! Sam jesteś brzydki. Andrzej, przestań się wygłupiać. Nie pora na wygłupy. Chodź lepiej na browara. Albo grilla se zrobimy, a ty mi poczytasz tą książkę. Bo w sumie to rzeczywiście nie umiem czytać. K***a, gdzieś ty po las. Pewnie zaś se smażysz cycki pedale. Opalać mu się zachciało. Andrzeju, ty geju! Za jakie grzechy! Czego ty żeś się znowu naćpał, frajerze? Mówiłem ci, żeby nie mieszać kreta z cukrem pudrem. Nie dotykaj mnie, proszę, zostaw mnie w spokoju, naprawdę, oddam ci 50 groszy i wiertarkę! No w końcu! K***a, sąsiad, a spadochron masz? O fuj! Chyba się posrałeś. Daj mi rękę, pomogę ci wejść. Nie wierzę ci, chcesz mnie zabić! No ciebie to już do reszty popierdolony jesteś, Andrzej. Samobójstwo na mnie zwalasz? Zaraz nie wytrzymam, zaraz cię puszczę! Nie bądź dziwka, nie puszczaj się. Daj rękę. No i co? O co się popłakałeś, puszczałeś i posrałeś? Czego zaś się naćpałeś? Daj spróbować. Ale wiesz co? Puścić? To ty rzeczywiście się puściłeś. Popuściłeś w galoty. Śmierdzi jak w murzyńskiej chacie. O, dziękuję Stefan, uratowałeś mi życie. W sumie to nie wiem po co. Tylko z***y popełniają samobójstwo. Chodź. Wyprały się twoje obsrane gacie. Rozwiesimy na dworze, póki fajna pogoda. Później zagramy w rozbieranego pokera. Stefan, wiesz co, głowa mnie boli. Chyba ci się w głowie pierdoli. K***a, moje klamerki! Nie pierdol, ino pomóż rozwieszać pranie. Jakiś ch***y masz ten proszek. Dalej obsrane. Kurwa, Andrzej. Zła wiadomość. Wszystko do wyjścia. Radioaktywny opad z Czarnobyla co prawda doparł twoje obsrane gacie, ale nie radziłbym ci ich zakładać. No i chuj z moimi gaciami, kupię se w Ciucholandzie nowe. Chodź na grilla. No i zajebiście. Puścimy se modę na sukces. Kurwa, już nic nie ma ciekawszego w tej telewizji. A co mam ci niby, Sylwester z TVP puścić? Przecież to jest ciekawe. Nie jest. Nie jest. Jest. Nie jest. Nie jest. To puść coś innego. Albo nie, wyłącz ten telewizor, w p***, jest burza. Nie uczyli cię starzy, co się robi w trakcie burzy? O nie, tylko nie to. Jak będę chciał poglądać małpy, to pójdę do zoo. Funkcjonalnie, czy nasz plan może się nie powieść? To wygląda jak tort na wisienie. A co to za dwa z***y? Jak wysoko. Zaraz się pożigą. Nie żegał. Burzak skurwysyn. Wiedziałem, że to się tak skończy. Odkupujesz mi telewizor! Przecież to mój telewizor. Niebo mój! Mój to mój. To chuj. W twojej dupie cały w kupie.
Tak cię starzy wołają na jebanie na śniadanie. Widzisz zapchlona srako, wystarczyło korki włączyć. Wyciągnij se lepiej korka z dupy. Żeby cię ojcowie mogli dalej ruchać. Ale rozjebunda. Szkoda, że ciebie nie pierdoliło. Jak ja cię zaraz to będziesz miał. Cofniesz się rozwojowo do plemnika. Jakiego palnika? Ja pierdolę, co za patologia z ciebie, sąsiad. Patointeligencja. Chyba patodebilencja. Masz swoją modę na sukces. Jajko mądrzejsze od kurwy. Ta pogoda leje i leje i takie są wakacje. Jezna susza. Nie narzekaj, sąsiad. Patrz, jaki zajebisty kominek mamy. Czarek, znowu srać ci się chce, przecież dopiero już byłeś. Wiem. A ty co, kurwa, z tym palcem? Chcesz mu dupę zatkać, czy kich... Chodź za mną. A, sprawdzimy, czy twoja stara w końcu odkurzyła się z pajęczyn. Jak tu jest ciemno. Zapaliłbyś światło. Też żarówka się spaliła ostatnio. No to ją wymień w końcu. No to się dołóż do interesu. A nie tylko ja. Taki z ciebie chujby sąsiad. No chujby sąsiad. Czy masz tu swoje manele, to się dorzuć do interesu, a nie. Zamknij dupę, bo wymienię sąsiada na lepszy model. No ty se kurwa wymień mózg. Kto by chciał z tobą być sąsiadem? Co? Pamiętasz ten rower? Jedziesz ty ciulu obesrany? No jadę, jadę. Jestem już na górze, a ty? A ja jestem... Aj, backward entry drift tyłem. Coś ty kurwa, śniadania nie jadł. Co śniadania nie jadł? Przecież mam obciążenie na tylną oś do ciążenia. No nie wjadę tu kurwa twoje. Ja wjechałem bez żadnych problemów. Patrz. Tyś jest, bo tyś sam jest jakby wielki problem kurwa. Jak struś pędzi. Masz wersję dla ułomnych, no to teraz się szczycisz tym. Sam jesteś ułomny. A śmiejesz się ze mnie, że mam 4 kółka. Topie, na pewno 4 koła to jest podstawa. No, no to dla takich ciuli jak ty, niedorozwiniętych, lubię tył na... lubię 4x4, ale kurwa nie w takiej formie. Wiesz co, będę dobrym sąsiadem i cię pociągnę. Holuj, nie pier... No jeszcze mamy kawał podróży przed sobą. Coś ty tam kurwa zapakował. No i to ja rozumiem. Co, zmęczyłeś się? Ani trochę. No to zapisaj. Zajebiście. Co ty kurwa pierdolisz, że niby ty mnie całą drogę holowałeś? Masz Alzheimera, czy co? Sorry Stefan, ale ja to inaczej pamiętam. Ej, chuj, goń mnie. Idź ty autystyczna, kurwa niedojebana po krako. No i po co te manele zgodziłem się wieść, no i chuj. Cześć ty kurwa, śniadania nie jadł. Backward entry robię, ty debilu, patrz jak driftę, za ciężkie. Za duże obciążenie na tylną oś mam. Oj, sąsiad, patrz. Łatwo ci powiedzieć, ty pierdolisz, jak ja masz kółeczka. Masz wersję dla upośledzonych. A ze mnie się śmiałeś. Patrz, będę cię ciągnął. Nie, tylko ja się śmieję. Oooo! No i dupą wylądowałem. No i świetnie, dać ci coś do zrobienia, to znowu to rozjebałeś, kurwa. Śmietnik żeś tu jeden wielki zrobił. Wiesz co? Zostajesz w domu. Ja cię pierdolę, jadę sam. Holuj, nie pierdol. Masz napęd 4x4. To nie ma prawa nie zadziałać. Coś ty tam kurwa zapakował? Twoją starą. W dupę. Co? A nic, sąsiad, nic. Świetnie się jedzie. No ale dobra, ja będę teraz z przodu. Chciałeś te manele zabrać, to teraz idź na tył. Zajebiście. No, a później jak dojechałem na miejsce, okazało się, że podczas podróży z torby wyciągnąłeś wino, napiłeś się, wpadłeś gdzieś do rowu, a potem cię 3 dni musiałem szukać. Ty! Pralka! Pamiętasz, jakie jaja z nią były? No to teraz dojebimy do pieca. I te nożyce... No i dobra, i możemy podpinać nasze narzędzie szatańskie. Zajebiście. Cóż mogłoby się nie udać? A tam i proszę, machina zagłady. Patrz, podepnę tutaj do prądu. Hopie, normalnie taka obcinaczka to jest lepiej skonstruowana niż dzieci koreańskie by to mogło odjechać na północy. To jest kurwa prawdziwy mechanizm do koszenia betonu, a nie jakieś kurwa. Albo obrzezania na pletów. Co? A nic, nieważne. Fajnie wygląda i działa, nie? No w sumie nastaw siusiaka. Normalnie taka obcinaczka to jest Wunder Pralkenwaffe.
Tak będzie amputować wszystkim po kolei. Do obrzezania. Jak my na coś wpadniemy, to nie ma chuj we wsi. Tamto? Pamiętasz to? No, przestaniesz mnie tyrpać. O kurwa. Jesteś wolny! Goń mnie chuj, zaraz ci jebnę. Dawaj w policjantów i złodziei. Stój. Co ty chcesz? Bo cię aresztuję. Dawaj se gogle na łeb, bo ci zaraz sadzę palec w oko i będziesz miał tyle z jazdy. No to jazda! Przegrany stawia WD! Jedziemy! O kurwa! Zaraz cię dojadę na następnym okrążeniu, ty fajo, bez rana! Oj, dachowałem, sąsiad, żyjesz? To mój siurek. O chuj! Wszystko zniszczyłeś, sąsiad, ty się to do niczego nie nadajesz. Ty jest nie do jebie czerwony. Nie no, wyszlifowane zajebiście. Tyś to do betonu zjechał. No, też mi rozjebał wtedy parkiet. A czaj tamto? Gulasz? Pamiętasz co żeśmy Dzień dobry? Dzisiaj tapetujemy. No i zobacz. Siema. Zobacz jak to wygląda. Jak ty się za coś zabierzesz, to po prostu co najmniej jakbyś dwóch napierdolonych Ukraińców zatrudnił. Nie, tylko ja byłem napierdolony. Nie wiem, co ci się tu nie podoba. Ale wiesz co, sąsiad? No? Ja ci to zaraz naprawię. Mamy dużo tapety, bo była promocja. Znaczy w sumie tobie pomogę, bo to jest twoje mieszkanie, ale dawaj! Jedziemy warstwami. Pierwsza... Jak to moje mieszkanie? Co ty to opowiadasz? Druga... Wiesz, jest tak nieczęśliwy, że nawet nie wiesz, czyje mieszkanie z czyje. Dobra, nie pierdol, zaraz i tutaj trzecia. Otworzymy firmę remontową i na tym się skończy. No, Stefan and Andrzejek z remonting. Ale coś ty kurwa odjechał z tym oknem. Nie no, tyś to odjechał, co ty nie wiesz, gdzie masz okno? Co ty kurwa mi z tą brzytwą? Weź, że został, bo z framugą wypierdolisz jeszcze komuś krzywdę zrobić. No, no kurwa. I kurwa i z tą noża żeś zajebał. Okna z papieru, no, kurwa. Ty się niedojebany chopa zabił. A drzwi tutaj chyba były, nie? No co ty? Chcesz tutaj wejście do kuchni? Dobra, tu ci zrobię. Patrz. Stefan, to jest twoje mieszkanie. Weź już nie ćpaja, bo nie pij. Jak to moje, jak twoje? No przecież to jest twoje! Takie ch**e. Tyś, no tak! Sumie... Na co żeś zapracował, to na to płać. Ale dobra, skończyliśmy robotę, dawaj ten gulasz. Czy ty pierdolisz chałkę do gulaszu? No ale dobra. Niechaj będzie. W sumie ten kaloryfer to jakiś taki podobny był. Jaki kaloryfer? Nieważne, słuchaj. Otwieraj to i zjedzmy. No to się otwarł. O kurwa. No i zostawiłem sobie ten gulasz na pamiątkę. Serio? No. A sprawdzałeś datę ważności? Nie. No i gicior. Skończyło jebać żabami z nieba, to można nawet wyjść na dwór. Sąsiad. Chodź, zagramy w bolce. Pamiętasz jak graliśmy w bilard? Jest bilard, chodź zagramy w kręgle. No właśnie, od tego się wzięły kręgle. Co? Dobra, skopać ci dupę? Ty to jednak masz Alzheimera. A ty Downa, dobra. W sumie ja mam ciebie co najwyżej. Tyle ale mi wystarczy, to jest największa choroba. Ale mogę zbić ci kręgla. Ty mi możesz konia zbić. Albo kapucyna, albo Niemca w kask. 2-0 wygrywam. Co ty że jest 1-1, czyli razem 2? 2-1. Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Na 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 na. Teraz flaszkę postawimy i otwórz, dziadu! Co chcesz, żółta obesrana srako? No złaź na dół i wpuść mnie jak człowieka. Dobra, czekaj, już się otwieram. O k***a, gówno. Słuchaj, sąsiad, 15 raz się pytam, dlaczego żeś tego koryta tutaj przed tą swoją chałupą nie posprzątał? Myślałem, że ty mi to zrobisz. Ja? Pierdolę, co ty? Ja idę, jestem gościem. Gość w dom, Bóg w dom, to jestem Bogiem, uświadom to sobie. Dobra, powiedz lepiej, co tam kupiłeś. No flaszkę przyniosłem. Co jest do kurwa gazety, żeś zajechał z biedronki? Jakieś świerszczyki? Nie, kurwa katalogi budowlane. No to chuj, to nie będziemy pić, to zbudujemy domek na drzewie. Dobry pomysł, tamte drzewo wygląda idealnie. No kurwa, to idziemy. Ej, zajebiście. Chodźmy po manele najpierw, dobra, idziemy do naszego pierdolnika zobaczyć, co jest ciekawego. Najpierw deski, potem ołówki potężne. Dobra. Sztachety. Weź no tak ze stropu, ze strychu trzeba to zanieść do góry.
Jeszcze więcej desek? Kurwa, by normalnie mielibyśmy zhajcować pół świata. Twoje ojcowie to deski. Ta, bo co? Nie no, jeden miał cycki doczepione, to jeszcze pamiętam. Za to ty matki nie pamiętasz, bo takiego grubego cię oddała do okienka życia. A ja się dziwię, że tam wlazłeś w ogóle. No i co? Przynajmniej mam matkę. Kurwa. No nie masz matki, bo ona jest w piekle i pewnie zdycha tam i z szatanem gra w karty. Wiesz co, sąsiedzie? Nie wiem, jeb mnie to. Nie interesuje mnie. Aha. Weź no, ta poziomica trzeba tu ustawić. Kurwa, krzywo jak. No i co? Jeszcze ta woda, co tam jest, się zdupczyła. Ja nie wiem, co ja ci powiem, ale... O kurwa! Co tam się ty! Jeszcze wiertareczką sobie zrobimy. Dobra, tu jeszcze zakręcimy, wbijemy. Tak jest, przybijemy młoteczkiem. A później przybijemy piąteczkę. Tak jest, i w dziesiąteczkę, i kurwa, jak spyty szczelił domek. Wiesz co mi to przypomina? Przypomina mi to taką lepiankę, w której srałem, jak budowałem wyjku. A nieważne, nieważne, nieważne. Chodź, pomalujemy go. Andrzej, ty i te twoje przemyślenia. Nie, po prostu tak, jakieś, nie wiem, flashbacki z Wietnamu mi się przypomniały, odpaliły. No i świetnie, woda pitna jest, to jeszcze tylko jedną rzecz. To jest woda z muszli. Sąsiad, jest problem. Nie wiem, czy jest wejście na ten domek, dlatego ja tutaj skonstruuję takie coś. Dzięki czemu będziemy mogli się tam dostać. No dobra. To ja odpalam wehikuł czasu. Jaki wehikuł czasu? Ferrari, ty debilu. O, yeah. Okej, dobra, już nic nie rób. Jeszcze spróbuję przedostać tam. Łożesz ty. O. No i po prostu majster. Że to tam się zmieściło za... Majster shit. Za uderzeniem miotły, i to jestem podziwie. Uderzeniem miotły? Dobra, ta... To dostanie zaraz we. Starożytno drabina strażacko z 5 wieku naszej ery. Chyba muzyk. Stefan, zaś w tych śmieciach tutaj grzebiesz, zostaw już Kazik, kurwa, zdech już dawno. Maszynkę do mięsa, możesz tam dać czulika swojego i... No, a ty to potem wiesz. Nie no, a nie lepiej będzie po prostu w opakowaniu, jak ci wsadzę do gęby. Co? Będziesz miał wrażenie, jakbyś po prostu... Nie, wolę zmielonego. Dobra, teraz tak. Twoja kołyska. Cześć, wanna debil. No, w wannie to cię kurwa trzymali. Hasie, hasie, więcej hasiów. Śmietnik, dobra, teraz tak. Podajnik. Ja... To co my to robimy? Hasiok na drzewie, czy nie, to... Nie, nie, nie. Podajnik żywieniowy dla ciebie. Weź się, puknij w czoło. I będzie ci wesoło. Dawaj, trzeba ten pierdol ogarnąć. Zaniesiemy to do sąsiada. Kurwa, do sąsiada. Właź do domu. Ja. Czyli do ciebie. Kurwa mać! Uważaj! Moja dupa. Coś mi wlazło w dupę. To chyba był ten konar. Zapłonął i ci... A, czekaj. Czekaj, powieszę cię za jaja. Co? Gówno. Patrz, teraz... Jakby to tak, tak... Okej, okay, będzie działać. Ja w to wierzę. A ja nie. Wciągarka, pierwsza klasa. Na haczyku z windki. Dobrze, takie haczyki są tanie, to w Castoramie można kupić. Hasiu, hasie, hasiów, hasioka już nie ma. No i prima sorcą się. No i teraz możemy sprowadzać... Wszystkie śmieci z całej Europy. Co ty dupisz? Jakie śmieci z Europy? To w takim razie Europa to twoja chałupa się nazywa. No co, będę nam płacić hajs. Chodź Czarek, idziemy do góry. I wszystko będzie się zgadzać. No. No, fuck you. Fuck you, asshole. Pff?
Chyba jak to zaraz na zol. Nie chcę tego widzieć. Nie bój się, piesku, nie bój. Troszkę pogrzmi i zaraz przejdzie. No ty psinka, dobra. Dobra, co by tu pomyśleć? Uja! Jo w to nie wierzę, ja słyszał jak piorun pierdolnął. Ale leje. Normalnie oberwanie chmury. Co te pierdolone synoptyki przewidziały tutaj? Monsun? A nie, przeszło. Okej, okay, można wydupiać. No ja pierdolę. Ale pierdolę wczoraj. Kurwa, i wiedziałem, że to się tak skończy. Co się dzieje, Stefan? Kurwa, czemu te drzewo rośnie na mojej posesji, a nie na twojej? A co się odjebało? O! A nawet tu nie wchodź. Jak? O co ci... Oj, chuj. Cały domek spłonął w pi***u. A nie, ty czekaj. O nie! To, że spłonął, to chuj. Jeszcze sraka się wylała na... Kurwa, moje Ferrari. Niebo moje. A w sumie to niech będzie. Kurzon, ja teraz będziesz moją klimatyzowane piętro. No i co się głupkowato śmiejesz? W tej telewizorni nic nie ma ciekawego. No w sumie. Za co ty, chłopie, płacisz abonament? O, jest! W końcu jakaś normalna bajka. No, dawaj, w końcu. Dawaj. Co tu się odpierdzieli? Dostał laciem w łeb. Ale jaja. Dobra. Chodź, bo jeszcze mnie suszy. Dlatego sporządzimy sobie eliksir młodości. Chcesz trochę bimberku do soczku? Nie, dziękuję. Nie radziłbym ci tego spożywać. Czemu? Fuj, kurwa, to skisło czy kiwi? Nasikałem do tego. Czyś ty naszczał do butelki? Ja pierdolę. O kurwa. Lodówka się spierdoliła. Co tam, deszcz padło? Jak się skrapla. No to nic, trzeba jechać po nową. Dokładnie. Czytasz mi w myślach. Dobra. Wziąłbyś w końcu te płytki tutaj posadził, a nie w tym gównie się babrzesz. Świnio pierdolna. A przestań pierdolić, zaraz ja ciebie wysadzę. Wysadzę, jest piśnięty na umysł. Dobra. Dobra, zamknij dupę, bo normalnie wsiadaj. Zamknę to ja chałupę, a potem tobie dupę. Co? Naraz, czekaj, wyczepkę trzeba tutaj przypić i jedziemy. Dobra, weź już zamknij. Ognia! No szkurwa, no z ciebie to jest po prostu pro driver. Teraz się odezwiesz i dostaniesz. Dobra, dobra, nie fanzol, jedź. Mówiłem ci, że masz się nie odzywać. Ale mi się kręgi poprzestawiały. Jesteś po prostu downem. Tyś jeszcze chyba nie wyczeźwiał po wczorajszym. Dobra, wbijaj do pierunki. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Dział z mrożonkami. Gdzie tu są lodówki? Ocie, chuju złoty, ile tu jest słodkości. Ale bym się nawpierdzielał. Ja p***le. No dobra, dobra, to idziemy. Kurwa, nic tu nie ma w tym sklepie. Chodź, tam jest dział Euro RTV LGBT. Ale co lodówka robi na pralkach? Dobrze, że tania była. Dostaliśmy zniżkę i rabat, bo to z wystawy. Ty czekaj. Co? Idę se fajki kupić. To weź mi kup Super Express, f***cie nieumyty. No i gdzie leziesz bez maseczki, f***u? Chcesz mandat dostać? I przy okazji totolotka se puszczę. Ja, ty masz takie szczęście w puszczaniu totolotka, jak twoja matka w puszczaniu się pod latarnią. No ale mimo wszystko doceniam cię, Stefan, że się urodziłeś. Ty masz szczęście w puszczaniu bunka. Dobra, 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 jedź. Jedź, bo trzeba montować lodówkę. A to nie są takie proste rzeczy. Twoi ojcowie montują sobie w pupę. Dobra, dobra, bo zaraz Kaczyński po ciebie przyjdzie. Ty patrz, twoja mama stoi pod latarnią. Żartowałem, przecież nie żyje. Dobra, wysiadaj, po obesrana. Wysiadaj. Kurwa, ty to jesteś siłacz. No i fajnie. Tylko czemu w salonie? Jo, no teraz to można powkładać wszystko. I zajebiście, i lodóweczka chodzi jak należy. Ja dobrze, że wzięliśmy kredyt 50-50 w ratach. Normalnie tak świeci z tej lodówki, że nie muszę teraz światła w ogóle załączać. Wypierdaj teraz, ja mam lodówkę zajebistą. Ja spoko. Ważne, że se naprawiłeś. Przynajmniej już nie będziesz szczochów miał. Ci w dupę. A tobie na imię.
O k***a mać. Ja p***. Ty żółty k***a Benzwale, coś ty mi kupił. Jakiś k***a. O tak, tak, o w dupę. Co jest? K***a Czarek, zasrana Mendo, znowu żeś mnie obudził. A nie, byłaś czekaj. Ty żółta, obszczana parówko. Czego dusza pragnie? Ja na mej posesji. No wyłaś. Coś o... Patrz co zrobiłeś. Ło normalnie k***a. Epoka lodowcowa na pierwszym piętrze u ciebie. Coś ty zrobił. Nic, no trzeba sprawę jakoś rozwiązać sensownie. Raczej nie dostaniemy się do panelu sterowania, więc będziemy musieli użyć jakiegoś palnika. No ja bym tą sprawę tak rozwiązał. Dobra, ty mi tu nie pierdol, chodź do Meliny z tyłu, zaraz coś znajdziemy ciekawego. Wiem co. Co żeś zaś wymyślił? Zaraz zobaczysz. Aż się boję zapytać, na ch**ci leżaki i namiot. No dobra, ale chyba już wiem, co ci gra w głowie. Tak? K***a, stelaż z p***ne rurki. Dobra. Dzięki temu będziemy mogli przetransportować się o wiele wyżej. Żartowałem. Na ch**i będziesz mieszkał w jakiejś k***a zamrażarce. Pierdol to, przeprowadzasz się na ogródek. No i chłopie, i zajebiście. Zajebista menelnia zrobiona pod domem, świetnie, to prawie jak na kempingu, o. No. Wiesz co, sąsiad? Wszędzie źle, ale w domu najgorzej. A w takiej p***ceń jak ty masz, to już w ogóle ch***o. No i zajebiście. Tą lodówkę, teraz to można... Iść dom. Ja. Smacznego. Nie wkurczę głodnego. Pysznie. Ty, chłopie, jest losowanie, to lotka. Kurde, jak wygram, to normalnie nie wiem. To i tak ci się nie podzielę z tobą. Ty frajerze, my wzięliśmy po pół lodówkę na raty, gnoju jeden, parszywa szmato. Żeby, kurde, jak będziesz miał babę, żeby ci jeża urodziła. Tak naprawdę te moje pieniądze to były twoje. Co? No nie p***l, żeś z oszczędności ty mi wziął. Ja p***le. Co, trafił żeś szóstkę? Kurwa, 34. To jest 33. 28. Nie, to jest 62. 13. 31. 28. To jest 6. 36. Kurwa. 2. Ty wygrałem. Tyś jest debil normalnie. Jest! Jak ty liczby nie umiesz czytywać. Kurwa. Sąsiad, pokaż no ten kupon. Kurwa mać, patrz. Ty, faktycznie, o kurwa, jesteśmy bogaci. Co jest z tą czekaj. Dobra, zgadza się, chłopie, wygraliśmy, no normalnie możemy wstalać stąd nam na Karaiby albo Malediwy, jak tu jakieś inne gówno pić. Jest, nareszcie, 30 luty, moje urodziny! Nie mogę się doczekać, aż w końcu ktoś mi przywiezie jakieś prezenty. Z tej okazji zjem sobie gulasz. Może cytryną to otworzyć, a może łyżeczką. Dobra, jakoś to damy radę. Na 3-4 otwieramy. Ale najpierw zobaczę, czy ktoś mi przysłał kartkę z życzeniami. Kurwa, i no rachunki za prąd, jeszcze z Polski na dodatek. To co? Dzień dobry. To co, kurwa, za przesyłka? Od kogo to? Ja czegoś takiego nie zamawiałem, jeszcze będę musiał za to zapłacić pewnie. Dobra, zrobię tort. Przyjdą goście, to się przynajmniej nawpierdolimy. A już tutaj przygotuję. No przyjdzie ktoś w końcu do mnie, czy nie? Kurwa, czekam i czekam. Nie umiem się doczekać. Kurwa, pajęczyna. No nie, goście przyjdą, to powiedzą, że syf mam tutaj. O chuj, jeszcze gorzej. No nie, jeszcze w mojej urodziny będę musiał malować. No jeszcze się wy... Czym by to k***a zamalować? No jak to czym? Spermą! Ciul, ciul, ciul. Zamalowane. Nie będzie przypału w mojej urodziny. Nie tym razem. No szkurwa mać. Już spóźnieni są moi goście. Jest!
100 lat, ty szary, stary pioku, proszę o to prezent. O ja! Dziękuję, witaj mój pierwszy i ostatni gość. Ale będzie chlańsko dzisiaj, chłopie zrobił taką imprezę, że zapamiętasz ją na pewno przez najbliższy tydzień. A co to, książki? No, sąsiad, mam kupiłem wrażenie, ci. Mam wrażenie, że pół roku temu mi je zajebałeś. No bo pół roku temu ci je zajebałem. Kurwa mać. Ty to jesteś prawdziwy przyjaciel. No. Przynajmniej się znalazły. O jaki murzynek! Ale będziemy wpierdalać. Mam nadzieję, że to jest nasączone spirytusem czystym. Będziemy walić w kakao. O, dobra, z chęcią. To co? Zjemy po kawałku i robimy plac parkiet, ja? Dobra. Czekaj, zmierzę ci tylko IQ. Dobra, sprawdź, czy się coś zmieniło w stosunku do ostatnich urodzin. Na pewno nic. Nic nie zmalało. Jedyne co, to ci się pindol pewnie skurczył. A oto twoja czapeczka urodzinowa z papieru ze starej gazety. Dziękuję, sąsiedzie, jesteś moim prawdziwym przyjacielem. Dobra, dobra, nie zesraj się, teraz pójdź, wyniesiemy te wszystkie manele, meble. O, jesteś dzisiaj dla mnie taki miły. Jak zawsze, jak co odcinek. Także nie ma co przedwcześnie się spuszczać. Masz łapto, weź ten karnisz, no. I mamy dance floor jak się patrzy. Dobra. Zaczynamy imprezę! No to robimy imprezę! Maja hi, maja ho, maja ha, maja ho. O ja zrobię salto z tyłu, ło! Nie zrobię, to się kark skręcę, ło cię chuj! Ła, moje nerki, ło, ja, jeszcze mi mało. Gdzie morła cień? Ja widziałem tylko cień, to ty nim jesteś, bo masz szury sweter. Dawaj, kurwa. Kurwa, co ja? Karol stok! Dobra, i pod sufit! Wow! Ale fajnie, impra, dobre, kurwa. Nic nie będę pamiętał przez miesiąc. Kurwa mać, jak to dobrze wygrać na loterii. Połowę kasy już przepierdoliliśmy na moje urodziny. Ale tam. Ale piękny poranek. Mam wrażenie, jakby ktoś wsiadł do mojego Ferrari i to znowu ten czerwony Palant. Kto ci pozwolił? Siema, f***cie. Kurde, jebacy, bo chociaż sprawdził poziom oleju, no magnet jest wilgotny, reszta płynów jest. Wczoraj się zesrał na maskę po tych urodzinach, debil. Szybę, na szybę też nasrałeś. Wiesz o tym? Byś taki pijany. Dobrze, że wygraliśmy w tej loterii. Kupiłem kajak. Tak, fajnie, 1000 zł na kajak poszło, ale to... Że na dziwki żeś przepi***lił pół hajsu i żeś nie poruchał. Ała! Sąsiad, gdzie ty jesteś? Nie baw się ze mną w chowanego. Ała, Jezus Maria, przysiadłem kiedyś mu z... Jak nie w tym wymiarze, to w następnym. Urwiat swe... Kurwa, nie wygłupiaj się. Och, ładuj ten kajak z powrotem. Ale my już jesteśmy na miejscu, jakby nie patrzeć. No w sumie. No to wysiadaj, bier wiosło i jadymy. Dobra, myślałem, że gdzieś daleko pojedziemy, ale tu w sumie też jest rzeka. Mieliśmy jechać na spływ Dunajcem. No to będzie spływ śmieciajcem i chuj. Słuchaj, ja nie wybierałem. Poza tym sprawdzałeś, czy tutaj jest silny prąd? Ja mam silne prącie. No, bo cię stary ruchał na giewoncie. Weź, idź wypakuj patrz manele. Patrz na swoich starych, kurwa. Odpierdol się od nich w końcu. Kurwa, po takiej śmieciorzece płynąć, jak tu w ogóle dna nie widać nawet. Taki muł. Ale dobra, no w sumie to zajebiście. Ja. Dobra. A co do tego teraz to... się rozpakować. Co do tego to ja chcę na wakacje lecieć, a nie w wódce se popływać. Kurwa mać, jak to jak można bez radia? Gdzie ty znowu wsiadasz? Pierdolę. Nie! Wracam do domu. Zostawuję auto! Kurwa. On to ma normalnie dobrą pamięć, ale krótką, jak jego pisior. Wypakował manele, zostawił mnie na środku lasu z tym. Miał być spływ Dunajcem, a jak zwykle gówno. Kurwa, jak zwykle czegoś zapomniałem. Ale chuj, skleroza nie boli. Kurwa, jak tak można bez radia żyć? No nie da się, no po prostu się nie da. No i radio jest, możemy wracać. Posłuchamy sobie hitów, będzie impreza nad rzeką. Dobra, to już tu zahajcujemy. Przydałoby się coś zjeść. Jestem z powrotem, f***e. Wróciłeś, ty ścieku za***ny. Kurwa, jeszcze spierdziło się te radio. No, tyś to jest udany, wziąłeś te z***ane z szafy. A nie, jest, o, działa. Dobra, weź, że to ugotuj, bo jestem głodny. Kurwa, taki gulasz od pierdolimy. No, trupka, salceson, hopie, kurwa. Trochę dodatku żółtego sąsiada. Jeszcze tą pokrzywę tam w pierdolimy. Nie, co zostaw. A chuj tam. Nie, bez ziół, bo mam sranie po nich.
Wygląda apetycznie. Wiesz co, sąsiad? Wygląda jak gówno. Smakuje jak gówno. No to się możesz identyfikować z tym, bo taka jest twoja płeć. Co? Ale smakowało. Sika la fon prima sort, można płynąć dalej. Komatka mówiła, żeby nie kąpać się po jedzeniu, bo tam można się zesrać niby do wody i tak dalej. O kurwa, patrz! Dobra, nie panikuj. Wiosł ujrzesz! Stromo! Spierdolamy w drugą stronę, płyń! To był twój pomysł! Płyń w drugą stronę! Wachluj tym wiosłem, bo cię w dupę wsadzę! Teraz wachlujesz podwójnie! Ale było ostro! Dobra, ciągle mało, dawaj do brzegu, sąsiad! Mówiłem, miałeś sprawdzić prądy! Mówiłem ci! Z moim prąciem wszystko w porządku! Ale teraz to się wystraszyłem. Ha, sąsiad! Cały z gówna jesteś. Idź lepiej kurwa do tej studni. Muszę się do porządku doprowadzić. Jak ja wyglądam? Dobrze, że randomowo zespawnowała się nam tutaj studnia. Randomowo to ja ci dole w łeb zaraz. I taki ból ci zespawnuje, że się zesrasz. Umyj się lepiej. Dobra, doczyszczony. Na glanc. Znowu żeś używa mojego auta, wieśniaku. No i co? Patrz co przywiozłem. No powieś się na tym sznurze. Pierdź na lasso. Pierdź na lasso. Weźże kurwa ten sznur. Chodź kurwa chuju. Dobra. Jest przyczepione. Będzie się trzymać jak twoja matka zasiłku. Mogłeś mnie nie przezywać. A teraz żałuj. Ej! Ej! Ja żartowałem! Tyś to miał wciągnąć! No debil! Sąsiad dzwoni! Ała! Kurwa! No zwolnij, żeś cymba! Ała! Fuck! Jeszcze raz to mu nakopię do dupy. Najpierw mnie przeproś w fiutkę. Kurwa, Czarek! Nie! Dobrze, że na przeglądzie byłem. Czarek, nic ci się nie stało? Biedny Czarek. Przegląd przeglądem, zaraz ci zrobię przegląd kurwa twojej szczęki, jak w zęby zaraz co drugi. Patrz co kurwa zrobiłeś z kajakiem. No tyś go rozk***ił, teraz jest rozpierdoliłeś cały kajak, w biurach. Kurwa mać. 1000 złotych. Bo będzie trzeba było drugi raz wygrać na loterii. Nie no, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Już mi się nie chce na razie nigdzie jechać, poczekamy na wakacje, a teraz to sobie w domu posiedzimy. Siemano, kolano. Nie kolano, tylko kręgosłup. Z Czarkiem wszystko w porządku? Nic tak, mi się nie stało? Ale z moim kręgosłupem. Byłem na rehabilitacji z NFZ-u i kazali mi siedzieć w domu i nie wstawać. Wiesz co, sąsiad? W sumie to na tym kajaku to mi się nie podobało. No mi też nie. Jedziemy na wakacje na Karaiby. Okej. Okay. Po chujowym nieudanym kempingu z kajakiem w roli głównej, gdzie 1000 złotych poszło się jechać, Stefan obiecał mi prawdziwe wczasy, ale nie takie pod gruszą, tylko takie za granicą. Ciekawe co ten czerwony pimpon robi. Szykuj dupę, jademy na Podlasie. No tyś jest chyba popierdolony. Z Podlaski to ty mi sera możesz wyciągnąć szpatułą kurwa krasnalowi spod tego czapy. Podlasem możesz pobawić się moim kurwem. Nie, ja kurwa nie jadę na żadne Podlasie, jak chcesz to se sam te manele wnoś. Nawet mnie nie wkurwa, miało być za granicą. Dobra, kłamałem, jedziemy za granicę! Na Karaiby! O kurwa, serio? Samolotem! Ja pierdolę samolotem, no to po kurwa czerwone Ferrari robimy w takim wypadku, ty powiedz mi. No jak to po co? Po co to się nogi nocą kurwa twojej babce? Samochód też zabieramy na Karaiby i nawet Czarka. Jak? I... Ale powiedz mi, jak my tam dojedziemy? Wszystko zabieramy oprócz twoich ojców. Chuj z nimi. I z duchem twoim. I z twoją babką w krypcie też. Co? Gówno. Bo ja ale po chuj my tu montowali tropik, teraz będzie latał normalnie, dragster się odpali. No ja noż do chuj pędzi sława twojego kurwa nienarodzonego starego. Powiedz mi, czy ty jak wypijesz, to naprawdę musisz się przystać do wszystkiego? Nasikałem do baku i myślałem, że pojedziemy. Wczoraj byłeś tak napi***ony, że żeś wypił cały kurwa płyn chłodniczy, bo stwierdziłeś, że pociągniesz z wężyka. No i przecież przez chwilę działało. Przez chwilę działało. No i jesteśmy na miejscu, tylko powiedz mi, jak w czerwonym Ferrari chcesz kurwa wjechać na samolot? Zobaczysz kurwa, nie bój się. To jest samolot. Przecież wiem jak wygląda, tylko jest problem, bo ja mam lęk wysokości i chorobę morską. Co ty kurwa myślałeś? Samochodem pojedziemy przez ocean? Dobry. Dwa ulgowe na Karaiby. Na kartę rodziny.
Mówię ci. Dziękuję. Jeśli chodzi o mnie, to ja mam łeb do interesów. Kosą siad jedna sprawa, ja chciałem Qatar Airways lecieć. A, to mnie pierdol. Siadaj. A, moje Ferrari, niech no spróbują porysować, to im kurwa porysuje całą firmę. Ja pierdolę, ja tu dupce. Nie lecę. Lecisz, lecisz, najwyżej się porygasz. Ja tego nie będę sprzątał, w dupie to mam. A sąsiad, nie rób przypadek. No, po 4 godzinach grzygania dotarliśmy w końcu na Karaiby! No i zajebiście, wypierdaj, idziemy od razu na plażę. Zobacz, jak pierdolę. To jest pięknie, kurwa, lazurowe wybrzeże. Ta, i ten żółty piasek, taki sypki. No. Wyobraź sobie, że jak ściągniesz te swoje śmierdzące, pierdolone buty, jak wyjdziesz, to poczujesz taki... Kurwa, no brakuje mi słowa. Jak ty ściągniesz te, kurwa, swoje skarpety, w których 20 lat chodzisz... No kurwa, ty za to w berecie popierdalasz 50 lat. Jak wsadzisz te nogi do wody, to od razu kurwa będzie skażenie ekologiczne. Dobra, morda ty, bo zrobię z ciebie kurwa plankton, jak mnie wkurzysz. Ty patrz! Ci mi o góra. Kurwa, tam jakiś koleś leci na lotni. No, chcesz polatać? No, zamknięty w kondomie, no pewnie, że tak. No, chyba zapomniałeś, że masz kurwa. Jak zajebiście! Wcale się nie boję, bo się naćpałem! Teraz widać jasną górę! Chyba jasną ci... Sąsiad! Lecimy! Ale fajnie! Super! Ekstra! O kurwa! Ała! Mój dekier! Haha, cymbał nie ogarnął lądowania. Dobre były te tabletki dla antylokomotiv, czy jak to się tam nazywało. Antylokomotiv. No? Chyba pierdolotny. Dobra, bo ja tutaj sobie teraz posurfuję. No i taki urlop to ja rozumiem, normalnie jak za małego z ojcami żeśmy jeździli. Wo! Dobrze, że wszystkie pieniądze zainwestowałem. Na ciebie wziąłem kredyt. Cześć, ch**u. A, sąsiad, chodź se pooglądamy telewizornie, bo jakiś fajny film, kurwa, horror leci, wohoho. Ale ten hotel to mamy zajebisty taki, nie wiem, kurwa, 7 gwiazdek, nie wiem ile on ma. Ale szynkę odpierdolimy, kolacyjkę, godzina 12, zaraz do mycia i spać. Czarek, ty też, ja beret zdejmuję. Dobra, to idziemy się ruchać. Ależ to był piękny dzień. Spierdaj ty geju, co mnie to będzie wymacał, ty cwelu śmierdzący. Żartowałem. No. Ty tylko ruchasz psa jak sra, elo. Nie! Ranek skurczony! O tak, tak. O! Kurwa, i znowu pornosen zamienił się w psa, lol. Dziwne. Kurwa, sąsiad, całą noc nie spałem. Jak to nie spałeś? To coś ty robił? Korzystałem z tego, że mam sprawny telewizor. I sprawne ręce, bo pewnie masturbowałeś się, ty świntuchu obesrany. Pokaż mi, no, co tam puszczają za granicą ciekawego. Już no kurwa, akurat żeś zgasił. Dobra, graj w karty, korzystaj z urlopu, chuj. No właśnie korzystam, tylko... O ja, ale mi karta wypadła! Yu-Gi-Oh! It's time to duel! Patrz jak cię rozkurwa. Co za kurwa pokemony? Jakie pokemony? Takie żeś karty kupił na bazarze, to mi tu nie pierdol. O tak, taki... Nie pamiętam, kiedy ostatnio taką wyżerkę żeśmy sobie urządzili. O tak, all inclusive, kurwa. Pełną parą. Łożesz, w 100, kurde. Kurwa. Regał się rozjechał. Ty patrz, jeszcze szałot się wypierdolił w kosmos. A spoko, mam pomysła, zaraz pójdziemy do obsługi hotelowej, to posprzątają. Wypierdolimy to, kurwa. Nie no, sąsiad, co ty robisz? Żartuję, pompuję. Kurwa. Pompuję tylko piłkę. Swoją pompą do fujary ty się pierdolisz, ty. O, jeszcze w siatkówkę żeśmy nie grali. Teraz tam będzie chuj powietrze. Ach, o tak, kurwa, ale cię zjadę, szmato. Iścina! Jak ci zaraz zapisałem. O kurwa, ale ci pasz ciebie. O kurde, czemu w takim kraterze wylądowałem? Ty kurwa, tu chyba jakiś meteoryt. Dobra, sąsiad, pora i jechać, płynąć w rejs.
paro statkiem w rejs, ja porobię zdjęcia, a ty tam mnie nie wypierdol za sterburtę i tak dalej. Nie no, gejem nie jestem. Nie będę cię. A może jesteś? Skąd wiedziałeś? Ciebie zawsze podnieca czerwony kolor, dlatego się dobierasz kurwa do mojego Ferrari. O! Mówiłem, żebyś nas nie wypierdol. No trudno. Dobra, a ja sobie tutaj zaraz zameczek zbuduję. No i chuj, no nie ma skarbu. Ten wygrywacz metalu, co żeś kupił, to jakieś dziadostwo, kurwa. Masz, kurwa, napij się. Nie. Gorzołki. Wypierdalaj. No dobra. Tanie wino, marki wino, pij. Nie no, zagranicznego wina taniego to zawsze, przyjacielu. Dobra, kopiemy dalej, bo ja chcę tu Atlantydę odkopać. A gówno odkopiesz. Gówno to mogę zakopać, czyli zaraz spierdolę ci tonę piasku na łeb. Dobra, trzeba zostawić tu jakiś ślad po sobie. Ej, sąsiad! Co? Chodź, zbudujemy zameczek. O, tak, taki ładny, w takim pałacu bym chciał mieszkać. No i zajebiście. A ty byś mi sprzątał go. No i nie zajebiście. 100 komnat, 15 kibli, 20 pięter garażów dla moich Ferrari, 30 sypialni dla twoich ojców, 10 restauracji, 17 barów, własna plaża, izolatka dla Stefana, spa, wino i pianino. Dziwki koks, tajski boks. Ta, w twoich snach. Dupa i kamieni kupa. A, ależ to pięknie wygląda, aż się rozmarzyłem. Dobra, dobra, prawie się rozesrałeś. No? I taki urlop to ja rozumiem. Woda jest, prąd jest, kablówka jest, a nie kurwa martwienie się, jaki prąd będzie na Dunajcu, jak z tym kurwa kajakiem. Kurwa Czarek, ty obesrany, normalnie zawszony kundlu. Czarek, kurwa maś, coś ty spierdolił nam zamek cały, ja pierdolę. Tyle pracy poszło w dupę, ty durny psie. Kurwa mać. No ja nie mogę. Wyślę cię do Hycle na Karaibach i będziesz miał ty mały spierdolu. Kurwa, chodź Czarek. Tu. Ty, Czarek chyba coś tam wywąchał. Faktycznie sąsiad, chodź, bo tutaj jest coś chyba twardego. I nie mam na myśli mojego prącia. No ja tam wcześniej nasrałem, to może moja kupa tam skamieniała już. Ej ty kurwa obesrańcu. Ale rzeczywiście to jest kurwa coś twardego. Kurwa. Idzie mi dzisiaj jak kurwa w deszcz. Tak normalnie nie wiem, kurwa zabierasz się do tego jak matka za 500 plus na swoje gówniaki. Kurwa. Ej, ty, sąsiad. Stefan, żyjesz? Ja pierdolę, umarł. Kurwa, 2 kilo ziemi go przysypało i on mi tutaj padł? Jeszcze te truchu mam wieść na naszą wieś? A, żyjesz. Czy tam chyba coś jest? Ty. Naprawdę. Kurwa. To jest chyba skarb. No pierdolisz. O kurwa mać. Jak zajebiście, sprzedamy, będziemy bogaci. Skarb. No tak, wszystko co dobre kiedyś się kończy. Weź no tam zamontuj ten wężyk jeszcze, bo znowu żeś wczoraj pochlał, oczywiście cię suszyło, znowu mi wypiłeś cały płyn do spryskiwaczy. Mam nadzieję, że ten złoty nocnik jest coś wart. No ja też, bo kurde jak tak patrzyłem to prehistoria, nie? No. Bo jeszcze ludzie pierwotni, czyli twoi starzy się załatwiali dobra do niego. Dobra sąsiad, ale muszę ci pogratulować, załatwiłeś nam taki wyjebisty urlop, że normalnie będę go rozpamiętywał jeszcze po wsze czasy. Ja też. No. Ty, sąsiad, a zapłaciliśmy w ogóle za hotel? Co? Aha. Kurwa twoja mać, co tu ma znaczyć? Śnieg? A czego ty się spodziewałeś w grudniu? Ale śniegu nawaliło. Kurwa, piździ jak cholera. Chyba piździ jak COVID. Miało być ciepło. No cóż, jak się nie ma, co się lubi, temu Pan Bóg daje. Chodź, ulepimy bałwana. Już cię ulepili przecież. Z plasteliny. Ty, a może byśmy poszli na sanki? Dobra. Czarek, znowu żeś wyleciał. O ciub, ile śniegu napierdzieliło. A śnieg. W domu w chałupie piździ, to trzeba coś rozpalić, nie? Tam rozgrzać chałupkę fajnie. No i teraz to można pić sobie grzańca, fajnie poczytam co tam z ciekawości w świecie. No i dobra. Zobaczymy co w telewizji. A śnieg, wszędzie śnieg.
Jak ja bym chciał pojeździć na sankach. Zawsze o tym marzyłem w dzieciństwie. Ale mama mnie nie kochała i mi nie kupiła. Nawet dupolota nie miałem. Jeździłem na gołej dupie albo na reklamówce. Ale ale kto powiedział, że ja muszę być gorszy? Ja nie będę gorszy, ja sam zbuduję sanki. Wreszcie moje marzenia z dzieciństwa się spełnią. Teraz ja będę jeździł na sankach, a inni będą zjeżdżali na dupie. Na przykład ten żółty cymbał. Siema sąsiad, zobacz ile śniegu napierdło. Sanki! Dobra, jedziemy, Wreszcie moje marzenie z dzieciństwa się spełni. Co ty fanzolisz, co cię matka nie kocha i ci nie kupiła nawet dupolota? Cicho, nic nie gadaj. Zawsze miałem sanki. Myślałem, że ty nie miałeś. Juhu, jak fajnie! Jak 15 lat do tyłu! Siema. Cześć. No i co? Jak tam? Ty dawaj z Kasprowego, polecimy se w dół. Dobra. Trochę wysoko, ale to nie dla nas, my się nie boimy, Dawaj, wyścigi. Kto ostatni, ten stawia flaszkę. Dobra, czekaj, no włączę se nitro. Jak ci teraz pokażę, kto jest tutaj królem zimy i sportów zimowych. Dobra, jedziemy. Ale fajnie, o tyś jest dobry. Ja ci zaraz pokażę, kto jest tutaj królem sportów zimowych. O kurde, dałeś mi 15 sekund przewagi i mnie wyprzedziłeś? O nie, tak byś nie będzie, honor mnie pozwala, nie przegram z tym wieśniakiem. A kurwa, flaszka będzie moja, śmieciu. Sąsiad, ja to robię wszystko bez najmniejszego wysiłku. Ja jestem tutaj prawdziwym królem sportów sankowych. Tak, a wiesz jak kończyli królowie? Jak? Detronizowani byli, o fuck. Czy my na kamieniach skończymy? Oj, tu wylądował jak zwykle. Oj. Moje sanki, mać. Moje pierwsze sanki. Ze śniegowego szaleństwa. Patrz co zrobiłeś. Wszystko twoja wina. Twoja wina, montowałeś to na korbkę, debilu. A już myślałem, że się nie skapniesz, że takie coś zamontowałem. O ty zamarzła ci ta sraka. Wziąłbyś w końcu tu położył coś. Pierdol to. Aś ty wieśniak jest pierdolny. Ty mieszkasz jak rolnik. Dobra, sąsiad, bo tutaj też piździ. Chodź, napolimy u ciebie też w piecu i się zagrzejemy fajnie. Moi ojcowie się inaczej grzali, ale my to zrobimy klasycznie ogniem z kominka i se zrobimy szafyki. No i zajebiście. No, będzie co jeść. Nie ma tego złego, co by na złe nie wyszło. Co? To samo chuj. Ty co? Czekaj, jeszcze tutaj coś zamontujemy. No i fajnie, i tu przynajmniej się nazrymy. Co tam ciekawego w telewizorni leciało? Nic. Mam nadzieję, że w końcu dożmi ciastko. Nie dam ci ani jednego. O, czekaj, jakieś wiadomości. Ukryta prawda. No nie, patrz jakie oni mają sanki zajebiste. To jest bobsleigh, ty cymbale. I widzisz, że tam cztery osoby włażą. A czym to się różni od sanek? Nie więcej niż do twojej dupy, ale zawsze coś. Ty, a może skonstruujemy po prostu jakieś ultra nowoczesne sanie? Pokaż no ten projekt. Dobra. Skonstruujemy ultra nowoczesne sanie, takie, że aż będziesz miał sranie. No, żeś się zarymował, tylko powtórzyłeś moje słowa. Co? Dobra, ty... Słuchaj mnie tutaj i wykonuj moje rozkazy, ty kurwa. No dobrze, mój panie. Ja zaś pół mieszkania rozkurzył tylko po to, żeby kącek drewna młotkiem przy... Kurwa, jebie! Dawaj, bez młota to nie rob... No i zaś pykło. Dobra. Czekaj, zaraz naprawimy wszystko. Przewiercimy się. Dobra, jak to się prezentuje? Zajebiście. Czy my jesteśmy zadowoleni z siebie? No chyba tak, wygląda to kurwa mniej więcej tak jak sanie Mikołaja. Ty no kurwa, te pozłacane ranty to mnie aż podniecają. Tylko kurwa trzeba było zamontować jakieś kółka i napęd, bo tak to na ten kasprowy wierch tak od drugiej strony ciężko jest wjechać, nie? Dobra sąsiad, zaraz zobaczysz. Przetestujemy to i zobaczysz jak się jedzie, nie? Tylko daj mi znać. Nie no... Nie wiem, SMS-a mi wysija, bo coś tam... No. Nie, dobra, spoko. Mogliśmy kupić sobie chociaż po falówce, żeby było ja jakieś... Ja zostaję. Dostanie. Czemu? No najpierw trzeba przetestować, nie? Uuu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 u
żeś mnie zaś zostawił. Nienawidzę cię, po prostu cię nie cierpię. Nie warto ci ufać.
Nie, tobie nie warto, jesteś po prostu jak wrzód na dupie, którego nie da się posmarować. Czekaj, teraz cię nagramy na YouTube'a. Kurde, jak ja cię nagram na YouTube'a, to normalnie taką renomę ci zrobię wśród widzów, że się powiesisz na żyrandolu. A może z tamtej górki, co pozjeżdżamy? No to spchaj te sanie, jak żeś jest taki mądry. O kurwa! No nie, no zachodzę za mną! To wcale nie było zamierzone. Nie, wcale, ja cię nie znam, kurwa! Zapomniałem włączyć nagrywanie, kurwa mać, kto tu brzozę postawił? O kurwa! Nie, ja mam dość już tego, nie chcę cię znać! O, chyba są wziadku. Kurwa mać, to, tego nie było w planach. Razem na tym wózku pojedziemy, umrzemy razem. Ała, kurwa, Jezus, moje krzyże, dopiero co wyleczyłem je! Ja nie chcę patrzeć, umrzemy. Łożesz, kurwa, sąsiad. Gdzieś jest jebany normalnie umysłowo, ale powiem ci, że jednocześnie genialny. Jak też mi się tak wydaje. Coś ty za kondoma tam na patyku zawiesił z tyłu. Kurwa, no to był plan awaryjny na wypadek, jakbym wypadł tutaj, znaczy znalazł się w tych sankach. Aha, to żeś mi o tym kneflu nie powiedział. No bo myślałem, wiesz, że co? Tylko ty będziesz leciał. Wiesz, to jest jebany kłamca, gnój pierdolony Judasz, normalnie ciebie ino powiesić na żołędziu i jest fajnie. Kurwa, już więcej ci nigdy nie zaufam. Jak chcesz, to możesz się powiesić na moim żołędziu. No ale bezpieczne lądowanie mamy za sobą. Kurwa, bezpiecznie, to ja ci tak przykrypię w łeb, że normalnie nakryjesz się kopytami i tak, że wszystko się wypierdzi dobrze. Beret na lewą stronę, znaczy na prawą. Wszystko byłoby dobrze, lewo. Gdybyś za pierwszym razem się ładnie wypierdził i włączyłbym nagrywanie. Jerry Gruz. Co to za kurwa, jakieś kolędy? Ja wiem, co zrobię. Tego czerwonego szmaciorza zaraz obudzę. A dziś jest Wigilia! No to trzeba, kurwa, braci pierdolet zajebać. Zaraz tutaj... O kurwa, ty! Nie rozjebałeś się, trafiłem. Ale mam farta dzisiaj. Ty, czerwony szmaciorzu! Święta są! Co mi kupiłeś? Ty kajonies. Wypierdolę mu pieczeń przez okno. Ja p***e, latające karpie. Siema, dziadu! Nie będzie dziś obiadu. Ty ch***u, kurwa mać. Miałem prezent dla ciebie, ja mam teraz kurczaka, zrobić. Bo cię dopadnie sraka, ha, ha, ha. Twój prezent będzie dla mnie w takim razie. Ej, to ty mi prezenta kupiłeś? No! O kurwa, sąsiad! No normalnie, toś mnie zaskoczył. Ej, to nie jest prezent, ty oszuście. Jak to nie? Kupiłem ci choinkę. W dupę se wsać, ty zobacz jak ona wygląda. Sztuczna jak relacje syn-matka u ciebie w rodzinie. Sztuczne jak cycki twoich ojców. Ej, odpierdzisz się w końcu od nich? Nawet w święta musisz mi dogryzać? Dobra, dziś jest Wigilia, to się odpierdzę. No wreszcie. Jeszcze jakbyś zamknął ryj i najlepiej się zapakował i na Syberię wykupili, to już w ogóle byłoby super. Patrz, jaka zajebista choinka. Nie, no nie powiem. To co, lecimy klasykiem do ściany, przód zajebiście, a ty łysy? Jak co? Twój łeb? Spokojnie, patrz. Zobacz, no, jaką pieczę. Mówimy. Tylko musisz iść pozbierać z zola, z chodnika. Dobra, mrówki jeszcze nie zjadły. Bezdomny też nie zjadł. Także obiad uratowany. Kolacja wigilijna. Znaczy się. Kurwa, do żadnego garka się nie mieści. Jebana kaczka, kurwa. Trochę przyprawimy. Ustawimy temperaturę, no i zajebiście. Już nie mogę się doczekać, kurwa, jebany post. Dobra, no to teraz trzeba czekać 3 godziny, aż się upiecze. Ja p***le, sąsiad. Co byśmy teraz żarli? Śnieg! Kurwa, chcę na sanki! A, śnieg byśmy żarli. No chodź zobacz, jak najebało! Wyjebałeś naszą kolację wigilijną przez okno. Kurwa, jak w Skandynawii.
No i co z tego? Wyrwę zęby. Nie! Z gęby. Gdzieś jest... Dobra, masz karp w postaci kurczaka. Ty, co on taki surowy? Dawaj George'a Michaela, kurwa, trzeba puścić Last Christmas, ja chcę sobie pośpiewać. A, George'a Michaela. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Tak, święta pełną gębą, kurde. Normalnie się podjarałem. Zamknij ryj. Coś ty kurwa za składankę zaś tu puścił. Co to za zlepek gówna? Miał być George Michael do kurwa pieniędzy. Co jest z tym dziadostwem? Poczekaj, poczekaj. Dupę se tak na oliw, kurde. No co, i co jest? Teraz działa? No, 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 tak, że zadziałało, że wyjechał. Kurwa sąsiad, czy ty uprawiałeś seks z gramofonem? Kurwa, lepiej niż z twoją starą było. Dobra sąsiad, muzyczka gra, kurczaczek jest. Choineczka też. No to ja wypiję na pasterkę. Dobra, dawaj, braci pierdolę spuść. Sąsiad, a co ty mi kupiłeś jako prezent? Rózgę. Co? Chyba w dupę sobie ją wsadź. No, przyjdzie Mikołaj przez komin i ci wsadzi w komin. Ha, ha, ha. Kurde, ale na znowu śniegu. Aż trochę piździ, ciekawe co ten czerwony muchomor robi. Cześć, żółta pieczaro. Ty, normalnie wywołałem grzyba z lasu. Dzień dobry. Wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. Jeszcze jest Sylwester, ty ćwoku. To co? Jak to co? Jajco. Kurwa, gdzie chowasz pieniądze? Co ty mi sznupiesz? Gdzie babka trzyma rentę, co? Tu? Kurwa, ja śpię na pieniądzach, szmato. Nie ma. Kurwa. Na razie przekąski, potem dawaj, alkohol. Dawaj, trzeba gorzołę kupić. Spierdnięty, kurwa, już się ustawiał. Już chciał, kurwa, po 2 litry wody iść. Całe pieniądze byś przepi***ł. A tu trzeba najpierw coś zjeść. Co ty na pusty żołądek chcesz pić? No w sumie. Mam pomysł. Czekaj. Kurwa, Kajan zaś poleciał. Jak on śmiesznie wygląda, jak biegnie. Ja A w międzyczasie to ja sobie burboniku nalałem i książkę kurwa, przeczytałem. Wiesz jakie to ciężkie, kurwa. Chuj to boli, grilla przyniosłem. Dobra, ja to wepnę do kontaktu. Dobra. Robimy noworocznego grilla. To nie jest grill, tylko rożno jak już. A po drugie to szaszłyki będą. Ale na samą myśl aż normalnie. O, kubki smakowe tańczą. Co? Gówno. Patrz. Talerz żeś rozdupił. Będziesz z niego jakiś jodł taki potem. Kurwa z plasteliny ten talerz masz. Zaraz ci zrobię ryj z plasteliny, jak ci nasram na niego. Na ten twój kichol wielki. Co? Ja pokryję mu kurwa się napiję. W pirolu. Ja rozumiem. Co jest do chuj? Czemu się to nie chce odkręcić? Dobra, do kominka to wpierdolę. Dobra, szampanik naszykowany. Trzymaj sąsiad. Dzięki za denaturat. To nie jest denaturat, to jest... Weź mi to otwórz. Chyba nie idzie. Weź coś poszukaj. Jakiś korkoobciąg. Korkoobciąg? Ja. Dobra. To trzeba wykręcić. No i się przekręciło. Ciekawe jak my teraz będziemy świętować kurwa Sylwestra. Dejno majzel jakiś kurwa. A może chcesz brzytwą po jajcach? Co? Czekaj, ja to podważa. Kurwa mać, nawet brzytwa mi się poddała. Co za kurwa gówno jest. Uważaj! Sąsiad. Jak śmiesznie, żeś wyglądał jak kosmita. Ty, a to się dalej nie chce otworzyć. Jebne gówno. Kurwa, ruskie szampany takie są. Mam pomysł. Co żeś zaś wymyślił? Przestań mnie obracać, ty świntuchu. Nie będę cię obracał, geju. Dawaj do kowadła tego szampana. Teraz na pewno się otworzy. No siad, ale nie musiałeś używać jako korbki maszyn... mojej maszynki do mielenia mięsa. Ale nadaje się do tego celu idealnie. No i to ja rozumiem, kurwa sąsiad. Świętujemy ognia, bo nowy rok! No i udało się, zajebiście. Kurwa. Ale to nie musiałeś mi robić dziury w podłodze w gumolicie. Jo, trzeba zapić gębę. Spierdam.
O kurwa. Zmieszałem niepotrzebnie. O kurwa, mnie przyciszło. Słuchaj, co ty tam kibel całujesz? Ja kurwa, przeterminowany szampan ty z felu, coś ty. Przecież ty to kurwa przyniosłeś. A no tak, zapomniałem. Co cię kurwa suszy? No to piccolo weźmiemy i tyle. Ty, za 2:12 już jest. Spokojnie, mam pomysła z tej okazji, pierdolimy sobie super fotkę. A co, dzisiaj jest Sylwester? No Stallone, pewnie, że tak. Tutaj jeszcze jedno przedłużka i z klamerków. Czy jesteś gotowy, aby upamiętnić tę piękną chwilę, że w końcu coś nam się uda? Nie. A po imprezie... O, co ty mnie podduszasz, kurwa, ja na takie fetyszy się nie zgadzałem! Pijemy! A żeś chuj wyszedł w kadrze. Ściągło cię na prawo. No i chuj. Sąsiad, piona! Czarek, ty chuj, chodź się z nami napić. O kurwa, żeś to spolił. Nie no, w sumie przypieczenie takie złe. Zaraz se tutaj opierdolimy. Później możesz mi opierdolić pieroga. Masz, Czarek. Czarek, uspokój się. Czarek, wypierdolaj do łazienki i nie bój się petard. On się nie boi petard. Nie jest taki bojaźliwy jak ty. Może dlatego, że jest głuchy. Co? Gówno. Ty patrz, strzelają fajerwerkami, sąsiad. Ja pierdolę. A petardy kupiłeś? Pewnie, że kupiłem. Kurko, coś się nie umie zmieścić. Tyle... Obróć się. Była promocja w Lidlu, to wziąłem. Dobra, czekaj, obrócę się. Ale nic nie chcę przejść, sąsiad. Jak ty miś mnie poinstruował? Ty to też masz mózg. No weź się odwróć. Kalafior z mózgu. No i wszystko w pizdu. Dobra. No szybko, bo kurwa o pierwszej nie zdążymy odpalić tych fajerwerków. Wszystkiego najlepszego z okazji... Nie wiem jakiej okazji, ale no wszystkiego jak to, najlepszego. Jakiej okazji, kurwa, niech to leci, niech wysadzi w kosmos cały świat. Kurwa. Nareszcie się ciebie pozbyłem. Ej. Nie, po prostu zapomniałem puścić, ale tak to żeśmy strzelili se. Dawaj sąsiad, na kurwa kolejne petardy. Szybko do bunkra. Fire in the hole. Sam jesteś asshole. Co? Gówno! Sąsiad! Szczęśliwego nowego roku. Dziękuję. I obyś był zdrów. I nawzajem i udław się jajem. I obyś mógł jeszcze... Kurwa, co? Gówno. Tobie w dupę, ty stara paruwo czerwona, zgrzybiała szmato. Twoi ojcowie by się nawet ucieszyli. Ale zobacz, Czarek się nie boi. Kurwa, on mnie zaskoczył normalnie. A, dobra, damy mu nauszniki. Teraz to już w ogóle nic nie będzie słyszał. Może spać spokojnie. No to jeszcze raz, szczęśliwego nowego roku. I ciepłoko. No i jest zajebiście. Ciekawe, co będzie w 2021, bo 2020 to ssał dupę. No nie, sąsiad? No. No. Tak, jak oni grają jak szmaciorze. I ale ty, oni, ich się nie da oglądać normalnie. Kurwa, ale fajne te transmisje tych meczów z lat 60. No co jest? No szkoda, dopiero Eleven Sporta kupiłem. 5 kanałów, tak drogi pakiet. No i chuj do dupy i znowu mi kurwa telewizor się zdupił. No i żegnajcie kurwa wieczorne pornusy. Zaś będę musiał pamięciu wyjaśnić ze starą od czerwonego. Podglądam ludzi, bo mi się nudzi. No i fajnie, tam ci melanżują. A my co, w chuj walimy w ten piątek, trzeba iść zaproponować melo sąsiadowi. Dobra, furtka otwarta, kurwa, zaś mu ktoś nasrał, ja p***le. Jak w melinie. Jeszcze trochę. Jest kurwa, House of Cards, zajebiście, ale mi wyszło, jestem z siebie dumny. Nie! Witajcie sąsiedzie! Nie! Kurwa, rozpierdolę. Macie całą ochotę wieżę. Na melanż? Weź mi z tymi swoimi emeryckimi, kurwa, zabawkami. Zapraszam do mnie. Patrz. Zobacz, jak ludzie balują. I teraz ja mam dla ciebie prosty przykład, nie? Żebyśmy to my z nich brali przykład. Czyli ja plus ty równa się... Dobra, już idę. No i zajebiście. A masz gorzołę? No właśnie, problem w tym, że chyba w piwnicy. Ale spokojnie, najpierw musimy...
jakoś się tu urządzić. Dobra, chłopie, zrobimy taką bibę, że normalnie sąsiedzi będą czekaj, konia walić. Czekaj, bo ja tutaj... Zazdrości. Wciepłem pendrive'a z nową muzą. Jedziemy tu jakąś kulę dyskotekową. No, czekaj, możesz. No. Weź to tam zamontuj. Zajebiście. Fajnie działało. Kurwa, idioto, co ty mi dajesz to kurwa? Pod nogi? No oczy w dupie możesz mieć zawsze. No co ty myślałeś, że mam oczy w dupie? Nie mam oczu w dupie. Wszystko kurwa, albo tu gryzonie lotają, albo ty głodny byś mi ujebał nogę od stołu. Po pierwsze, chłopcie. Chyba ciebie. Coś ty z tą płytą jak zrobił? Jak chcesz kurwa puścić tutaj jakiś muzykę. Ty jest głupi. Dobra, kupię nowe. Tylko zawrócę sobie na 15 razy. O. O, o, jadymy. Chyba melanż chce robić, a tu wszystko jest jakby już melanż się odbył. No i pięknie, i mamy nową kolekcję muzyczną. Warto było wyjechać stówę na takie piękności. Ale ty się jest normalnie ciamajda. No i fajnie, i ścieżka dźwiękowa się poszła jechać dzięki tobie. Weź, wypierdol to. No to chodź, bo musimy troszeczkę zmienić tutaj otoczenie. Aranżację wnętrz. Aby feng shui było na wysokim poziomie. Będziemy teraz na kurde densy normalnie. I no jeszcze parkiet tutaj. Musimy super! Musimy zamontować. Zarąb czas się. O, tu przywiesić głośnik jeden. Dawaj drugi w ściana. Tu młotkiem jeszcze krupnąć parę razy dla poprawek. No i gitara. I do kontaktu. O, te ozdoby zajebiste będą, mówię ci. Co sąsiad, jak ci się to podoba? No kurde, hopie, zrobimy takie melo w piątek normalnie na miarę soboty. Andrzej, normalnie zaimponowałeś mi. No, ja też. Ale zajebista impra, sąsiad, patrz tego! No i to mi się podoba. A teraz pijemy! Yeah! I na kurwa. Polski taniec w stylu twoich ojców. Super, ekstra, zajebista. Wiedziałem, że ci się to zawsze podobało i chciałbyś kopulować tak jak oni. Ale no homo, sąsiedzie. Sąsiad, nie pij więcej. O kurwa, się na***ają, muszę wykurwić. Zaraz kręgosłup złamiesz. A to co? Będę teraz tańczył, znalazłem jakąś instrukcję. Normalnie wygląda jak instrukcja z Ikei, ale chyba dobrze mi idzie. Jak uważasz? Jak ty nigdy żeś chłopie nie składał mebli z Ikei przy pomocy instrukcji. Ja tutaj na spontanie lecę i też jest fajnie. Kurwa, sąsiad, to chyba rzeczywiście jest instrukcja z Ikei. No i mnie spontan zaprowadził kurwa do niczego. Kto kurwa tyle kabli napierdol? O ja p***le. A i po melanżu. Kurwa mać. Nie ma muzyka. No to czas na szaszłika. A idź w chuj. No to chodź. Dobra. No w sumie, żeś mi smaka narobił, to ja sobie też zap***le jakimś szaszłyczkiem. Gdzie fajnie. Aż mam ochotę to teraz opierdolić. Na surowo. Ty chory świrze. Potem będziesz miał sranie znowu jak zwykle. Kurwa, razem z talerzem. Co ty masz, plastikowe talerze? Nie kurwa, ty jest... plastelinowe? Tyś jest po prostu taki udany, że przebijasz szaszłykiem kurwa talerz, debilu. Ale pyszne. Szaszłyczki się zaraz zrobią. No co sąsiad, po bimberku, po maluszku. Ło, kurwa. Co tu się dzieje? Ty, masz, koktajl Mołotowa. Spierdaj. Nie! Stefan, ratuj gorzołę! No i co żeś narobił? Ty idioto. No to my dali popis na całe osiedle. No to żeś dał dupy. No kurwa, jak twoja stara listonoszowi. No i co? Trzeba zobaczyć co się stało z domu. Chyba nic. Ciemno jak w twojej dupie. Kurde. Aj, zaś. Wszystko zepsułeś. Zaś czamalo. Ja. Szaszłyki. Jak zajebiście, dobra. Szaszłyki doszły. Kurde, bo ja też. No to raz ci się udało, ale malujesz mi za to i remontujesz. Do widzenia. O Jezu, chyba przedawkowałem. Kurde, czy ja się na podłogę zesrałem? No nic, no trzeba to odkurzyć. Ja pierdzielę. Co ja wyrabiałem przez ten czas? Czemu pod telewizorem się obudziłem?
Przecież tu trzeba po prostu zrobić porządek. Skąd te ślady na parkiecie? Kurde, czy ja naprawdę urwał mi się aż tak bardzo film? Mieszkanie w stanie do remontu. Idę po tego czerwonego flejtucha, musi mi pomóc ze sprzątaniem. Co jest do świętego Fiutosława? Ulewa? Byle kapuśniak mnie nie zatrzyma. No co za czerwony bambus zabunkrował się? Udaje, że nie słyszy. Otwieraj cymbale, chladzi bajzle robić to tak, ale sprzątać nie ma komu. Faktycznie pusto jakoś. Ciekawe, gdzie go posiało. Matko Bosko, co tu się stanęło? Czemu leżę w rowie w rozbitym Ferrari? Cóż ja po pijaku wyrabiałem? Dobra, mam przebłyski, ale to się kompletnie mi nie łączy i nie klei. Muszę tu ogarnąć i naprawić tego rzęcha. Lecę po lawetę jakąś. Trzeba ten wrak wpierdolić na pakę i go szybko poskładać. O kurde, wyglądało to trochę lepiej przed przyjazdem. Dobra, komu w czas, temu w dupę. Zobaczę pierdolnik, czy tam coś mam, jakieś narzędzia. O kurde! Maneli tyle, że lombard mógłbym otworzyć. Można się brać za robocisko. No i auto prawie jak nowe. Teraz tylko muszę go przepchać i wpierdolić na pakę. Zawieźć na złomowisko i przelać trochę zużytego oleju z gruza jakiegoś, żeby to zadziałało. No, kręci się fajnie. Git musztarda! Zdupiam stąd. Srać mi się chce. O, coś wierczy za oknem. Czyżby to ten ciulas w końcu raczył się przykulać do domu? Siema, f***ie. Wychodź. Co on zaś tam przytargał? Wyłaź, żółty dzbanie. Co trąbisz jak najęty? Posrało cię? Przywiozłem szlifierkę do parkietu i umyjemy ci podłogę. To dawaj. A w ogóle, gdzieś ty był tyle czasu moim Ferrari? Nieważne. Po prostu pojechałem po sprzęt. Ale nie przerysowałeś nic. Zaraz ci przerysuję czoło, jak się nie odpiesz. No ty bezczelna szmato, nie tym tonem zaraz będziesz miał ten sztyl w dupie. Dobra, zamknij ryło. Ryło to cię stado małp w dupę.